Олох дьол, олох үөрүү, хатыламмат хайа да күн. Дьоллоох буолун күннэтэ, төннөн кэлбэт кэрэ кэмҥэ. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Өссө биир үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ Таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт, күҥү көдьүүстээх буоллун уонна бу сарсыарда устуудьуйаҕа эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Нюргана Александрова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, ахсынньы сүрбэ сэттис күнэ. Оннук онон оттон күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүтүн олус үчүгэйдик, сэргэхтик, үөрэ-көтө саҕалаан, билигин сарсыардааҥы халлаан туругун истиэххэ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37,1, күнүһүн 32-37 кыраадыс тымныы. Илиниҥэр улуустарыгар 39,4, күнүскү бириэмэҕэ 33-36. Соҕуруу улуустарга 32-35, күнүһүн 25-29, Бүлүү улуустарыгар сарсыарда 24-28, күнүһүн 20-22, Өлүөнэ алын тардыытынан 28-30, 25-30, Арҕаа улуустарга 28-41, күнүһүн 19-30, Халыман Дигир улуустарыгар 23-36, күнүһүн 22-34, Дьааҥыга 32-34, күнүһүн 27-31, хотугулуу-арҕаа улуустарга 22-32, күнүскү бириэмэҕэ 16-32 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы, салгын баттааһына 771 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 33-35 градус тымныы буолара күүтүллэр. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбитин өссө биирдэ санатабыт, онон ото бириэмэбит олус түргэнник элээрэн ааһыаҕа. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр истинилиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олороорун. Онтон бу күҥҥэ, саҥа үүммүт күҥҥэ, саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата өссө төгүл эһигини кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Үтүө хасарданан Саха сирэ информационнай биэрии хасырдаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Ил Дархан кыттыылаах Нам улууһун кинигэр Саха сирэ автономнай республика буолбута 100, Максим Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан культура дворыга арылынна. Онон баараҕай тутуу үлэҕэ киириитэ үбүлүөйдээх сылы түмүктүүр биир сүрүн тэрээһиннэн буолла. Мэлитир булаха быйыл төгүрүк даатаҕа Саха сирэ экономика, тутуу, транспорт, культура уонна да атын салааҕа кэккэ улахан ситиһилиннэ. Икки сыл иһигэр тутуллубут дыбарыас тыа сиригэр саамай улахан эбийиэгинэн ааҕыллар. Ол курдук культура дьиэтигэр кэнсиэрдиир сааланы таһынан түмэл, библиотека, саахса дьиэтэ барыта биир сиргэ түмүлүннэ. Быйыл Саха сирин нэһилиэнньэтэ культура тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк сылдьар биэс бастыҥ регион иһэр киирдэ диэн Ил Дархан бэлиэтээн эттэ. Бу изданиены сүүрбэттэн тахха сылы быһа кэтэстибит буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дыбарыас, наһаа үчүгэй дьиэ тутулунна. Уонна тобу манна элбэх туохтар ансамбллар, элбэх бөлөхтөр, элбэх туохтар маастардар иҥин төрөөн уһаан тахсыахтара дии саныыбын. Мин манна хабыс саҥа үлэлии киирдим бу саҥа. Только-только. И поэтому бу сабыс саҥа бөлөх тэринэн эрэбит. Ол бөлөхпүтүн Нам кылыһах төрүт дорҕоон бөлөҕө диэн ааттаатыбыт. Ону үҥкүүгэ, ырыаҕа, тойукка, чабырҕахха барытыгар доҕуһуоллуохпут. Оркестр. Оттон Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ааспыт сыл Приоритет 2030 диэн программаҕа киирэн, сайдыы суолун тэлэр. Ол иитинэн үөрэх кыһатыгар кэккэ уларытыыны киллэрэргэ туһуламмыт 18 бырайыагы үлэлэтэргэ анаан уопсайа 65 миллион көрүллүбүт. Бу күннэргэ экспертнэй хамыыһыйа көрөн-истэн бастыҥнары талыаҕа, биир бастакынан үөрэх кыһатын ботаническай саада тобулан таһаарбыт бырайыагын көмүскээтэ. Үлэһиттэр Дьокуускай эргин баар сэдэх үүнээйилэри хатаран, хаартыскаҕа түһэрэн, анал электроннай каталог оҥоруохтара. Маны сэргэ атын үөрэх салаалара эмиэ Арктика сайдыытыгар, дьон-сэргэ олоҕор, доруобуйатыгар туһуламмыт бырайыактары көмүскүөхтэрэ. Туох проектор барытын бэйэлэрин эмиэ ыалларын толордулар. Бу отчуоппутун оҥоробутугар бэйэбит испитигэр эмиэ анализтаан көрдүбүт. Тас өттүгэр биһини бу программабытыгар кытта сылдьар партнердарбыт эмиэ ыһыаналарын эмиэ иһиттибит. Оттон тоҕуһун тахха бырыһыана бу проекпытын өйүүбүт диэтилэр. Өссө салгыы барарын олох көрөбүт диэтилэр. Онтон бэйэбит испитинээҕи эмиэ бу эмиэ улахан бэйэбитигэр улахан эбээһинэстэламмыт эмиэ иһинээҕи үлэһиттэрбит эмиэ улаханнык үөрдүлэр. Технопарка резиденэ Мультидитек компания Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа өйөбүлүнэн быйыл саха тылынан түөрт мультсериал оҥорон таһаарда. 2 уонна 3D анимация технологиятынан оҥоһуллубут мультиктар уоннуу сериялаахтар, манна халыҥ хамаанда үлэлиир. Үөрэтэр хайысхалаах мультиктар сүрүннээн уһуйаан саастаах оҕолорго ананаллар. Кэлэр сылга бырайыагы сайыннарарга тэрийээччилэр былааннара киэҥ. Мультсериаллары сэргэ, сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр анаан мультипликацияҕа босхо курстары оҥоруохтара. Оттон сахалыы тылынан мультиктары YouTube Чохоон каналыгар уонна Маман телеканалларга көрүөххэ сөп. Саха тылын сайыннарарга, оҕолор билэллэригэр наадалаах дии саныыбын. Бэйэм икки оҕолоохпун. Эмиэ куоракка олорор буолан эмиэ нууччалыы иитиилээхтэр соҕус, онно сахалыыны эмиэ үөрэтэбит. Сахалыы билэллэригэр итинник мультиктар наһаа наадалар. Отон оннук элбээн эрэллэр. Итинник мультиктар, сахалыы мультиктар. Өссө даҕаны уруһуйдуохпут, сайыннарыахпыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, онтон хас сарсыарда ахсын биһиги уһуктаат даҕаны күөх экраны холбуу баттаат сулустарбыт сүбэлэрин, тугу түстүүллэрин истиэхпитин көрүөхпүтүн баҕарабыт Ньургуйаана олуһун диэн кэтэһэр күн ахсын дии. Оннук тоҕо этэр кырдьык даҕаны киһиэхэ олус туһалаах уонна били киһи күнүн былааннанарыгар уонна саҥаны тугу эрэ саҕалаары сылдьар буоллаххына сулустар сүбэлэринэн эмиэ киһи олус манна хайыр дии. Киһи арый эрэллээх буолар дии уонна бу сулустар сүбэлэрин иһиттэҕинэ онтон бу түгэҥҥэ эһиги сөбүлүүр рубрикаҕыт сулустар сүбэлэрэ. Хой, туох барыта үчүгэйгэ буола турар быһыыны-майгыны уларыта сатаама, эн үтүө быһыыҥ иһин махтаныахтара. Оҕус, бүгүҥҥү күн аптаах түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Ол эрээри бэйэҥ эмиэ тулалыыр дьоҥҥо үтүөнү оҥор. Игирэлэр, эн олоххор саҥа уларыйыылар киирээри ааҥҥын тоҥсуйуохтара. Бэлэм буол, туохтан да чаҕайыма, толлума, баҕа санааҥ туолара бу тирээн кэлбит. Араак, өскөтүн күҥҥүн сөпкө дьаһаннаххына, араас уустук түгэнтэн судургутук тахсар кыахтааххын. Чугас дьонуҥ көмөтүттэн аккаастаныма. Хахай, эйиигин үүйэ-хаайа тутар ыйытыкка бэйэҥ эрэ эппиэттиир кыахтааххын. Тастан эппиэти көрдөөбөккө, бэйэҕин иһиллэнэриҥ ордук. Кыыс, киирэр үбү сөптөөхтүк туһан, харчы хамныыр кэмэ, киэһэ доҕотторгун кытары көрсөргө үтүө сынньалаҥҥа үчүгэй кэм. Ыйааһын. Бүгүн санааҥ уларыйа сылдьыаҕа. Кыраттан үөрэҕин, хомойоҕун. Бэйэ бодоҕун тардына сырыттаххына, күнүҥ холкутук ааһыаҕа. Скорпион. Чугастык саныыр киһигэр ис санааҕын арыйаргыттан толлума. Дьоҥҥо элэккэй, аһаҕас буол. Охчут. Бүгүн атыттардааҕар харыс үрдээбит курдук сананыаҥ. Үлэҕэр, үөрэххэр эйигин сыаналыылларын биллэриэхтэрин сөп. Араас дьон махталын ылыаҥ. Чубуку, эппит тылгар турар уустук буоллаҕына, атыттарга тугу да эрэннэрбэтиҥ ордук. Мээнэ саҥаран тылгыттан хаптарыаххын сөп, дьону кытта мөккүспэтиҥ ордук. Күрүлгэн, бүгүн атын дьон кыһалҕатын быһаарыынан дьарыгырыаҥ. Дьоҥҥо аккаастаама эрээри бэйэҥ соруктаргын эмиэ умнума. Балыктар, күүтүүлээх кэтэһиилээх ситиһии тосхойуоҕа. Ол эрээри эн күүппүккүнээҕэр аргыый атын буолуон сөп. Дьон үтүө сыһыана бу күн эйигин үрдүккэ кынаттыаҕа. Күндү көрөөччүлэр, тэттик сонуннар эһиги дьүүлгүтүгэр. Ахсынньы сүрбэ бэһис күнүгэр саха норуотун уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна бэлитиическэй деятелэ саха автономиятын төрүттэспит Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн төрөөбүт-үөскээбит Нам улууһугар Култуура уонна духуобунас сайдыы дыбарыаһа аанын тэлэччи аста. Култуура дыбарыаһын бырааһынньыктааҕы аһыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Үөрүүлээх түгэн сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев уонна Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев Нам улууһун олохтоохторугар уонна тутааччыларга бочуотунай грамоталары, махтал суруктары, өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттардылар. Онтон учуутал диэн хас биирдии киһи олоҕор олус суолталаах буолар. Кини сырдыкка сирдиир оннута этэргэ диэри ийэбит кэриэтэ күндү киһи. Ол курдук, алын кылаас оҕолорун учуутала күһүн үөрэх дьыла саҕаламмыт кэмигэр кылааһын оҕолоругар сөбүлүүр дьоруойдарын уруһуйдуурга сорудахтаабыт. Онуоха оҕолор бэйэлэрин толкуйдарынан араас сирэйдээх, харахтаах, быһыылаах-таһаалаах дьоруойдарын уруһуйдаабыттар. Оттон бу ааспыт нэдиэлэҕэ барыта умнуллубутун кэннэ Саҥа дьыл иннинэ учууталлара оҕолоругар уруһуйдарын куукула оҥорон тигэн хас биирдиилэригэр бэлэх ууммут. Бу курдук креативнай, бэриниилээх, хас биирдии оҕоҕо ийэлии сыһыаннаах учуутал баарыттан киһи эрэ үөрэр уонна сүргэтэ көтөҕүллэр. Оннук бу манна хайаан даҕаны сөбүлэһиэх тустаахпыт күндү көрөөччүлэр. Маны курдук тэттик сонуннар эһиэхэ анаан күннэтэ тахсаллар, көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги салгыы барабыт. Ол курдук биһиэхэ бу Саха сиригэр Арассыыйаннан эрэ буҥурдаммакка аан дойду сонуннарын эмиэ булан эһиэхэ көрдөрөбүт. Ол курдук биһиги олус тыйыс айылҕаҕа олоробут. Ону үгүс тас дойду олохтоохторо сөҕөллөр да, махтайаллар да. Ол курдук National Geographic суруналыыстара 60 кыраадыс тымныыга ас-үөл хайдах буоларын хаартыскаҕа түһэрэн көрдөрбүттэр. Дьэ, аспыт хайдах буоларын бу көстөр хаартыскаларынан көрөн бэлиэтиэххэ сөп. Тулуппат тыйыс тымныыбыт биһиэхэ эппиккэ дылы, күүһү-уоҕу эбэр уонна хайа да ыарахан условияҕа мындыр толкуйу уонна модьу санааны күүһүрдэр. Ол саарбахтаммат. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сонуннарбытын эһитини кытта үллэһиннибит. Онтон салҕыы биһиги кэлэр биэриигэ туох баар буоларын билиһиннэрэбит ол курдук бу биэриигэ 9 чааска диэри биһитини кытта бииргэ буолун биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар сотору кэминэн биирдии-биирдии киирэн бэйэлэрин сонуннарын кэпсиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ, эһиэхэ сырдатыахтара. Бүгүн Арассыыйаҕа быыһааччы күнэ бэлиэтэнэр. Быыһааччы күнүн сиэринэн биһиэхэ ыалдьыт кэлиэҕэ. Бу идэ туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Уонна оттон бу Саҥа дьыллааҕы сандалы, сандалы остуолбутугар дьэ ону-маны барытын астыыбыт, майонезтаах, араас сыалаах астары. Дьэ онно ис доруобуйатын хайдах харыстанабыт, бэйэбитин хайдах бу туттунан, үчүгэйдик били эппиккэ диэри иҥэмтэлээх аһы хайдах гынан били доруобуйабытыгар үчүгэй гына аһыыбытый диэн. Ону тэҥэ Үрдэл музыкальнай бириэмийэ туһунан Николай Бестинов кэлэн сырдатыаҕа уонна биэриибит бүтэһик чааһыгар биһиги саҥа Саҥа дьыллааҕы клип сүрэхтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуон диэммит күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Отто билигин рекламаҕа тохтобул. Саҕаланна саҥа күнү Сахабыт сиригэр үөрүү-көтүү үксээтин, бука бары бигэ туруктаныаха күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр номнуо эҕэрдэлэр киирэн эрэллэр. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Үөһээ Дьааҥы улууһун Адыаччы нэһилиэгин олохтооҕун Потапова Мария Афанасьевнаны үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күҥүнэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Күн сиригэр баар туох баар кэрэни, сырдыгы, доруобуйаны, дьолу баҕаран туран кэргэниҥ, оҕолоруҥ, аймах, билэ дьонуҥ итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэ тиэрдэллэр. Маны курдук эҕэрдэлэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Бу хэппилиин көстөн ааста. Ол нүөмэр биһиги бириэмэ буллубут даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Ото билигин дьэ аа-дьуо биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын көрөн сырдатан саҕалыаххайыҥ. Ол курдук Таатта улууһуттан биһиги билигин сюжет көрүөхпүт. Бу Таатта улууһа төрүттэммитэ 110 сылын көрсө уран тарбахтаах иистэнньэннэр, уустар быыстапкалара буолан ааста. Манна туох саҥа оҥоһуктар, саҥа киһиэхэ наадалаах да буолун, оттон киһи хараҕын үөрдэр оҥоһуктар чочуллан тахсыбыттарын биһиги биир идэлээхпит Прасковья Татаринова билистэ. Тимир уустара таптайан оҥорбут быһахтара, кыптыыйдара, оҕуруонан оҥоһуллубут киэргэл, ат сиэдэрэй симэҕэ, саахымат кыбытык тигиилэр, сахалыы таҥас арааһа, кыл-сиэл оҥоһуктар, бэл кып-кыра оҕолорго аналлаах сахалыы ырбаахылар бааллар. Дьохсоҕоҥҥо Анна Үчүгээйэбэ салайар иистэнньэҥнэрин түмсүүтэ Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылынан тикпит панноларын аҕалбыттар. Бу үлэбитин буоланна биһи уопсай тикпиппит. Биэс иистэнньэҥ буоламмыт сөп. Мин салайан туманы уруһуйдаан иинэн биэрэн эскиһин оҥорон уоннаттан туохтан уонна тугу ылбыппыт кинигэ хаҕа баар дии. Ким эрэ үлэтитэ онно өйдөөн хаалбатахпын сөп. Бу ровно бу маннык ойуу. Ону ыламмын былаана улаатыннары хааска куду улахан баннер оҥотторбуппут. Уонна ону устан ылан бу уруһуйдаан баран маннык улахан панно оҥордубут. Бу былаана в основном туох сукунаттан тигилиннэ, органза тутулунна, бу халлааныгар кылабачыйар курдук хайдах халлаан тугун биэрэр гына халгыннаах курдук. Онно бу искусственнай түү игин эпти кутуругар сиэлигэр. Манна өксөкүлээх буолана кинин нар айанныыр этэ, айанньыт өксөкүлээхтин ааттаатыбыт. Вот ол иһин буолана бу кини бу ат таһыгар турара олох символическай буолуо диэммит бу ат таһыгар турордубут биһи кинини. Оннотон өксөкүлээх өксөйбүт биһиттэн землякпыт буолар, улуу киһибит буолар, киэҥ туттар киһибит буолар. Ону хайаан да оҥордохпутуна табыллар диэммит ити оҥордубут быйыл. Хара ииһи кыайа туппут Изабелла Элякова былырыын ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын тигэн улахан биһирэбили ылбыта. Быйыл ол коллекциятын ситэрэн биэрбит. Кээнчэтиттэн саҕалаан кулукатыгар, бэргэһэтигэр тиийэ барытын тиктим. Уонна буоллаҕына бу Мария Васовалыын кинини көмөлөөн аттарыытыгар көмөлөһүннэрэммин бу саһыл кыраһынаттан саһыл баттаҕа истээх бу маннык сону тиктибит. Тиктим уонна буоллаҕына ол онно били комплегар тугу хайаатым быыһык тириититтэн, үс тирииттэн оплеуха диэн бэргэһэни тиктим. Былырыын Камчаткаттан булбутум. Камчаткаттан былырды Чукоткаттан алтарбытым. Ол бу быыһык тириитинэн быйыл бу үс тирииттэн бэргэһэтин тиктим. Оплеуха диэн бу бэргэһэни. Бу муора кытыытыгар олорор хоту олохтоох кыра омуктар толкуйдаан таһаарбыт Скандинавия гин туохтара омуктара табаһыттар игиннэр бастаан итини кэтэллэр эбит Таатта улууһун норуотун маастардарын Мария Николаевна Басованы уонна Клара Илларионовна Читаеваны кинилэр туохтарынан көмөлөрүнэн бу адьас кылгас кэмҥэ бу Баайаҕа этнокомплекса арыллыытыгар Мандарга өссө икки сыл анараа өттүгэр эрэннэрбитин быһыытынан бу таҥастар барыахтаахтар этэ. Биллэн турар, онно атын таҥас илдьиэхпин баҕарбытым, ол гынан баран олох атын таҥастарбыт комплектабыт барыта көстөн, республикаҕа биллэн, быыстапка бөҕөнү кэрийэн туран хаалбыттара. Инньэ гынан буоллаҕына мин бу быйыл специально олох атын икки комплегы анаан сылгыһыт таҥаһа диэн ааттааммыт тиктибит. Бу курдук Таатта талба талааннаах иистэнньэҥнэрэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар, илиилэрин сылааһын иҥэрэн айбыт-туппут үлэлэрэ үгүһү сырдаталлар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта. Дьэ бу курдук Таатта улууһуттан олус үчүгэй сюжеты көрөн аастыбыт. Кырдьык Сахабыт сиригэр талба талааннаах, дьоҕурдаах дьон үгүс. Ол курдук Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева араас эгэлгэни иистэнэр итиэннэ хаххан фигураларын коллекциялыыр эбит. Биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова Сунтаарга тиийэ сылдьан кинини кытта көрүстэ, билистэ уонна кини туһунан кэлэр материалга эһиэхэ анаан көрдөрөр. Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева идэтинэн оҕо уһуйаанын иитээччитэ буолар. Хаххан көтөр сувенирдарын мунньубута номнуо алтыс сылыгар барбыт. Утуйар хоһугар мастан, керамикаттан, таҥастан таҥыллыбыт араас быһыылаах-таһаалаах хахханнары кэчигирэппит. Бастаан бу ровно хаҥа дьылһаҕына манна хаххан фигуркатын бэлэхтээбитэ дьүөгэм. Онтон хаҕаланан дьэ хахханнарга хараҕым хатанан тоҕо эрэ хахханан наһаа сөбүлээммин кини өйдөөх, муударай, билии символлаах бэлиэлээх диэммин хахханнар мунньан саҕалаабытым. Онтон кыра-кыралаан бэйэм атыыласпытым, бу хахханнары холобура маҕаһыынтан атыыласпытым бу пробковое дерево. Онтон дьэ манна иһиэттэрэ бу эмиэ бэлэхтээбиттэрэ. Бу Калмыкияттан аҕалан дьүөгэм бэлэхтээбитэ. Онто араастар ити мастар, онто манна полимернай диэннэр тураллар анал долбуурга. Бу быыһыгар буоллаҕына биир туойунан оҥоһуллубут баар Иркутскай куораттан быйыллан кэлбитим. Бэйэм иитээччи буоламмын оҕолорго бу дьарыктарын туттаарыбын диэн ылбытым. Холобура кини маннык тыаһыыр. Оҕолор наһаа үөрэллэр маннык тыас-уус дьиктиттэн. Уонна оттон мозаика бэлэхтииллэр. Ити мозаикалары оҥортообутум. Ону таһынан 2015 сыллаахха таас бөҕө хомуйбутум Тэҥкэ диэн нэһилиэккэ бара сылдьаммын. Таарга маннык таастары булбаккын ити Тэҥкэттэн нэһиилэ буламмын ылан уураһытаммын ити дьүөрэлээммин ити хаххан оҥорбутум. Ону таһынан бу билэр дьиэ тастыы олорор ыалларым эҥин былыргы ото Эбиэскэй, ГОСТовскай бэлиэлээх маннык хрустаал хаххан подсвечник бэлэхтээбиттэрэ. Араас дойдулартан бу ручкалары аҕалаллар. Бу Байкал гиэнэ илии оҥоһу куруктаах. Быһа холоон опсайа төһө хаххан баарый? Икки сыллааҕыта үстэн тахха этэ. Уонна бу ночник уотулар яр, кыыһым бэлэҕэ. Таиланд диэн ыраах дойдуттан, итии дойдуттан ракушкамнан оҥоһуллубут, бу эмиэ кыыһым бэлэхтээбитэ. Быйыл буолла бу Дамбай диэн сиртэн аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Санкт-Петербургтан эмиэ бу ручная работа. Илии оҥоһуга хаһан баар сыаналаах буолар бу. Холор бу утуйар хоскор киирэн туробитти. Аны хыттыгын кытары хаккан эбитти. Аха, бу хыттыгым үрдээҕитэ интернеттэн выкройка булан ыламмын тикпитим. Онтон бу оронум хабыытын игин дьүөрэлээммин эмиэ бэйэтэ серия буолан таххар дии. Бу оронун хабыытын эмиэ бэйэн тиктин да? Аха, оронум хабыытын бэйэм быйыл тикпитим. Аха, хыбы бээс материалтан. Өҥ дьүөрэлээн үлэлиир, били кэрэни кэрэхсиир дьон бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр, кэрэҕэ өссө эбии талаан арыллар диэбит курдук олуһун бэйэм илии оҥоһугун сыаналыыбын, иистэнэбин элбэхтик. Харыйа оонньуурдара, түөскэ иилинэр брошьтар бары хаххан быһыылаах-таһаалаах буолан биэрдилэр. Хан мындыр буолуу билии бэлиэтэ буолар. Үтүө бэйэлээх көтөр сувенирдарын мунньар буолбутуттан Валентина ис сүрэҕиттэн астынар. Ханна да сырыттарбын, хахханнарбын көрдүү сылдьар буолан хааллым диэн үөрэ-көтө кэпсээтэ. Өссө да инникитин коллекциятын кэҥэтэр баҕа санаалаах. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Сунтаар. Дьэ бу курдук дьон арааһы барытын мунньар, онуттан бэйэтин дьарыгыгар хайыыр эбитти туһанар, оннуттан били этэргэ диэри хахханы кыракый оҕолор кырачааннарбыт олус сөбүлээн оонньуулар уонна мунньар оонньуурдара буолар. Оттон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук билиҥҥи билигин оттон эргэ чымадаан чымадаан били хоспоххо быраҕыллан быыллыйан сытыахтааҕар кинини саҥарданнар Бу күннээҕи Саҥа дьыллааҕы киэргэл даҕаны быһыытынан уоннаттан күннээҕи олохпутугар туттарга олус үчүгэй тэрил буолуон сөп эбит сөп. Уоннаттан билигин үгүс дьон бу эргэ малы-салы, иһити-хомуоһу ордук сыаналыыр буоллулар. Ол курдук араас киэргэтэр дьарыктаах дьонтон биирдэстэринэн Лидия Тимофеева буолар. Биһиги устар бөлөхпүт Лидия Тимофееваны кытта билистэ, кэлэр материалга көрүөххэйин. Киһи бэйэтин баҕа санаатынан, илиитинэн тутан-хабан, Саҥа дьыллааҕы киэргэл лаглайбыт күөх харыйа оонньуурун оҥоһуннаҕына, ону ааһан чугас дьонугар, доҕотторугар бэлэх ууннаҕына, онтон ордук туох баар буолуоҕай? Биһиги бүгүн аптаах, алыптаах Home Decor устуудьуйаҕа ыалдьыттыыбыт. Лидия Тимофеева мебель реставрациятынан тоҕус сыллартан дьарыктанар. Билиитин-көрүүтүн, сатабылын баҕалаах дьоҥҥо тириэрдэр. Биир оннук маастар-кылааһынан камины киэргэтии, кырааскалааһын буолар. Манна икки көрүҥ техникэ туттуллар. Оны биһи булу киэргэтэммит бу онон манан молды килейдээтэ оҥордо. Онно бу маннык мастанна кладки диэн буолар сеп. Аха. Оны бу иһэ буллаҕына кирпичэ буолуохтаах, таһа буллаҕына бу ырдык красканан краскалы олорор. Онтон били кэнники барытын бүтэрбитин кэнниттэн декордуохпут. Очоҕуна кини буллаҕына мас буолбакка, хайдах эрэ или мрамор, или таас курдук буолан тахсыахтаах. Эргэ туох да бараҕаллыбат, барыта туһаҕа тахсар, дьиэ киэргэлэ, күннэтэ туттуллар мал буолан иһэр. Холобур, бу Сэбиэскэй Союз кэминээҕи дипломат саҥалыы тыыннаммытын көрүҥ. Кэмиттэн көрөн маастар-кылаастар уларыйан иһэллэр, билигин дьон Саҥа дьыллааҕы киэргэли, декору ордук оҥостор. Саҥа дьыл чугаһаабыт буолан, чемоданнар наһаа популярнай буоллулар. Просто хас күн аайы иһин биир иккилии биирдии киһи кэлэн бу туох эргэ ретро чемодантан бу елка харыйа оонньуурун уурарга араанай бу маннык туохтары оҥорон бараллар се. Бу холобура харыйабыт оонньуурдара бу ууруллаһаталлар. Мастер-класска арааһынай винтажнай туохтары оонньуурдары оҥоробут бу. Аны буллаҕына бу эксклюзивнай елка оонньуурдарын оҥоробут. Бу 3D диэн бу көрөҕүт барыта инньэ кэннэ наһаа үчүгэй. Бу буллаҕына бириэмэтэ өр буолар, күнү быһа оҥороллоча кырата түөрт чаас. Потому что бу манна техниката наһаа элбэх приемнаах сеп. Бу үөһэттэ декупаж, онтон аны молт оҥоробут, килейдиибит, онтон аны прорисовкалыыбыт, бу килейдээн иннээн бу барыта аха бу эми состаривание диэн техника. Хэ бу коробканы эми бэйэбит оҥорон таһарбыппыт. Бараһынайдан киэргэтэн атахтаан дьиҥинэн бу мээнэ обычный мас коробка дьэ. Мастер-класска кэлэр киһи тугу да аҕалбат, чисто бартын биһиги хааччайабыт. Хэп, кинилэр бэйэлэрэ эрэ кэлэллэр. Уонна биһиэхэ буллаҕына эбэһээт ол биирдии иккилии киһи диэн буолбатах, ыла компаниянан кытта кэлэллэр. Дьон кэлэн, үөрэн, көтөн бардаҕына миэхэ ол саамай үчүгэй награда буолар. Бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ талааннаах, айар дьоҕурдаах маастарга саҥа ураты ньыманы баһылыы-көһүлүү улуустартан сайаапкалар номнуо киирэн сыталлар. Home Decor устуудьуйа ураты эйгэтигэр киирэннэр, саҥа сатабыллары билэн-көрөн, астынан бараллар. Нюргана Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, туруҥ, туойуҥ, уһуктуҥ күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта саҥа күн. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда диэн тураҥҥыт эһиги олус үчүгэйдик уһуктаҥҥыт саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө саҕалаан. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн бырагыраамманы сырдатыахпыт. Ол курдук 10 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар аһаҕас эпииргэ саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Ону тэҥэ 12 час 20 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ бүгүн эйгэ биэриигэ бу сылга төһө оскуола, төһө уһуйаан тутулунна, быйылгы дьылга оскуолалары автобуһунан хааччыйыы, Российскай Федерация норуотун учуутала Виктор Филиппович Потапов уонна кини үөрэнээччилэрэ ыалдьыттыахтара. Ону таһынан Максим Аммосов аатынан стипендия лауреаттара кимнээҕий, оҕолорго төрөппүттэргэ аналлаах ыйкааннар кинигэни сырдатыы уонна да интэриэһинэй сонуннары билиһиннэриэхтэрэ. Онон бүгүн 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ холбоноорун ыытааччы Евгения Арьянова. Киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэҕэ сонун биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 1917 сыллааҕы Өрөбүлүүссүйэ кэнниттэн саҕаламмыт дойду үрдүнэн ньиргийбит айдаан хас биирдии олохтооххо ааспат, арахпат бэлиэни хаалларбыта. Мөкүөрдээх быыһык кэмэ чаҕылхай аатынан Георгий Семенович Ефимов буолар. Ураты дьылҕалаах, оҕуруктаах өйдөөх умнуллубут киһитин уустук олоҕо күн бүгүҥҥэ диэри ситэри арылла илик. Бүгүн киэһэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар 6 чаас 15 мүнүүтэҕэ Саха автономията төрүттэнэригэр быһаччы кыттыгастаах сахалартан бастакы юрист үөрэхтээх Георгий Ефимов туһунан Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна Георгий Семенович Ефимов төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах кини аата Е Бо Иен диэн биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Холобура, кини Георгий Семенович бу автономия докумуоннарыгар үлэлэһэр. Бүгүн нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, ахсынньы, сүрбэ сэттис күнэ буолар. Ото бүгүн Арассыыйаҕа быыһааччы күнэ бэлиэтэнэр. Онон сотору кэминэн биһиги биэриибитигэр бастакы ыалдьыт киириэҕэ, кини быыһааччы идэлээх буолар. Кэлэн бэйэтин идэтин туһунан эһигини кытта үллэстиэҕэ. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр телевизоргитигэр чугаһааҥ, телевизордэргитин улаатыннарыҥ, сарсыардааҥы Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Сонуннары көрөҕүт, нырабыларын. Быстах дьайыыга сылдьар дьон төрөппүттэрэ Россия хайа баҕар муннугар баар санаторнай чэбдигирдэр сиргэ сынньаныахтарын сөп. Бу туһунан брифинг кэмигэр вице-премьер Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Оттон маннык быраап кинилэргэ үс сылга биирдэ көрүллэр буолуоҕа, эбэтэр санаторнай-курортнай эмтэнии 14 күннээх путевкатын төлүөхтэрэ. Суумма биир төрөппүккэ 60 тыһыынча солкуобайтан элбэҕэ суох буолуохтаах. Маны таһынан Ольга Балабкина байыаннай сулууспалаахтар биир саастарыгар диэри оҕолоругар симиэс үүтү ыларга көрүллэр социальнай өйөбүлгэ болҕомто уурарга эттэ. Оттон төрөппүттэр олорор сирдэринэн поликлиникаларга тиийэн билсиэхтэрин сөп. Необходимо обратить внимание на то, что денежная выплата в, значит, в размере авансирования стоимости, она осуществляется, перечисляется на основании комплексного заявления, подаваемого в НФЦ и сведений о реквизитах лицевого счета. То есть уже родители могут приезжать в санаторий с наличием соответствующих денежных средств у себя на счете и эту услугу получать. А при возмещении фактических расходов, тогда, когда происходят фактические расходы, конечно же, нужен подтверждающий документ. Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэр Эйгэ норуот айымньытын саҥа дьиэ төлөҕө киирдэ. Санатан эттэххэ, аныгы баараҕай объект Культура федеральнай национальнай бырайыагынан тутулунна. Бу күн Бүлүү улууһун биир ытык түөлбэтигэр Тааһаҕарга бастакы култуура дьиэтэ тэриллибитэ сүүс сылыгар сөп түбэһиннэрэн, саҥа, сырдык, аныгылыы тутуулаах култуура дьиэтэ тутуллан Олохтоохтор үөрүүлэрэ үксээтэ. Мантан ыла нэһилиэк бары тэрээһинэ норуот айымньытын саҥа дьиэтигэр ыытыллыа, култуура дьиэтигэр нэһилиэк библиотеката үлэлиэҕэ, ону тэҥэ саҥа арыллыбыт нэһилиэк историятын кэрэһэлиир дьоҕус түмэл ыалдьыттары көрсүөҕэ. Онтон култуура национальнай бырайыак иитинэн маннык баараҕай саҥа тутуу эһиил ырыа куттаах Тыымпы нэһилиэгэр киириэҕэ. Быйыл биһиги бу дьиэҕэ нэһилиэк музейын киллэрдибит. Ол музейын былааны биһиги нэһилиэкпит историятын барытын толору киллэрдибит. Конечно, хоһо арый даҕаны кыра оһоҕос, ол иһин былаанна билигин биһиги сөптөөх оҕус экспонаттары уурдубут. Уонна кэлиҥҥи кэмҥэ били саҥа технологиянан, олору интерактивнай телевизордарынан, туохтарынан, монитордарынан өссө элбэх историяны эбии уохпут диэммит этэбит. Ярослав Түмэлгэ Саха автономиятын сүүс сылыгар анаммыт докумуоннарынан историяны кэрэһэлиир быыстапка арылынна. Манна архыыптан хаартыскалары, докумуоннары булан көрүөххэ сөп. Ураты болҕомто саха судаарыстыбаннаһа олохтонуутугар политическай, социальнай, экономическай уонна культурнай нэһилиэстибэ сайдыытыгар сүҥкэн оруолу оонньообут политическай быһаарыныылары кытта ситимнээх докумуоннарга ууруллар. Ити сорҕотугар соторутааҕыта регистэлин көҥүлэ ууратыллыбыта, итиэннэ киэҥ көрүүгэ саҥа таҕыста. Историческай документальнай экспозицияҕа 12 теманан араарыллан 32 стендэ турда. Быыстапка биир ый устата үлэлиир. Автономия бастаан хаҕаланыаҕыттан буола да илигиттэн туох предпосылка баарыттан көрдөрөммүт, дальше бараммыт итинник курдук маннык утумун хитирэн биэрэммит хүрбэ биир сүүйэҕэ диэри тириэрдэбит. Онно буоллаҕына элбэх докумуоннар биһиэхэ көрдөрөллөрүнэн ыарахан сыллар ааспыттар эбит. Ол ыарахан сылларбыт хаамыы сүрүннүүр олуктарын манна бу докумуоннарынан көрдөрөбүт. Онно интэриэһинэй элбэх докумуон кэлбитэ. Биһиэхэ хаһан даҕаны урут көстүбэтэх докумуоннар бааллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Кэллигэлэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон маарыын этэн аһарбыт курдук бүгүн Арассыыйаҕа быыһааччы күнэ бэлиэтинэр. Ол сиэринэн биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспа начальнигын бастакы солбуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх быыһааччыта Василий Васильевич Тарскай бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарданар. Үтүө сарданан Василий Васильевич, ото идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибит. Онутун быыһааччы идэтэ биһиэхэ хаһан баҕар олус суолталаах уонна наадалаах идэ буолар буоллаҕа дии. Онтон бэйэн биир идэлээхтэргэр бастатан туран эҕэрдэҕин истэбит. Бастатан туран бу телевизоры көрөөччүлэри Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Иккиһинэн, ото бу бүгүн Россия үрдүнэн биһиги бу быыһааччылар идэлээх бырааһынньыкпытын бэлиэтиибит. Вот оттон бу түгэнинэн туһанаммын мин биһиги быыһыыр сулууспа салалтатын аатыттан бары быыһааччылары, ветеран быыһааччыларбытын, бу быыһыыр үлэҕэ кыттыыны ылар общественниктары, волонтердары, кинилэр дьиэ кэргэттэрин бу идэлээх бырааһынньыкпытынан ис сүрэхпиттэн итиитик эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уонна онтон бу боевой тахсыылар аҥардас бу анал үөрэхтэргэ, эрчиллиилэргэ да буоллуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оттон бу кэлэн ааһан иһэр сыл биһи быһыыр сулууспаҕа балайда түбүктээх ылааһын иһэр. Ол курдук бу айын халаан уутунан Верхоянскайга хаста дэриэбинэ ууга баран итиниэхэ биһи быыһааччылар бу нэһилиэнньэҕэ ити халааны туоратыыга уонна нэһилиэнньэҕэ көмө үлэни бэрт күүстээхтик ыыппыппыт. Ону таһынан бу тыа баһаардарыгар Өймөкөөн, Өймөкөөн, Өлүөхүмэ, Чурапчы, Таатта улуустарыгар эмиэ ити баһаар умулууга балайда күүстээх үлэни ыыппыппыт. Оттон ону таһынан быыһыыр көрдүүр үлэбит уопсайа уонна бу сэрэтэр үлэни ыытыыбыт уопсайа балтараа тыһыынча анал ити тахсыыларга үлэни ыыттыбыт. Онуоха 148 киһини олоҕун быыһаатыбыт диэн. Вот оттон бу быйылгы дьылга биһиэхэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьэ бу материально-техническэй хааччыллыыбытыгар үрдээх улахан үлэ ыытылынна. Хаһан да буолбатах үлэ. Ол курдук биһи бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быһаччы дьаһалынан, көмөтүнэн правительство уонна биһиги үлэбитин бу хааччыйар Саха Республикатын нэһилиэнньэҕэ куттала суох булутун хааччыйар государственный комитет ити председатель Дмитрий Николаевич Лепчиков салалталаах көмөлөрүнэн 25 анал бу быыһыыр үлэҕэ туттуллар специальнай автомобильнай техника, үс болотоход, квадроцикллар, моторнай лодкалар, ону таһынан элбэх быыһыыр көрдүүр үлэҕэ ыытыллар анал техникалар ылылыннылар. Ону таһынан быйылгы дьылга биһиэхэ бу анал эмиэ быйыл Дархан дьаһалынан анал биэһин биир киһилээх региональнай спасательнай отряд тэрилиннэ. Вот. Ону таһынан Тааттаҕа туохха Чурапчыга филиаллаах уонна Верхоянскайга эмиэ биһи филиалларбыт аһылыннылар. Маны таһынан бу аҕындас быһылга биһиги бу үс улууспутугар үлэлиир базалара тэриннилэр, дьиэлэрэ-уоттара ол курдук Верхоянскайга биһи бу бюджетнай суотунан туттубут. Ону таһынан Томмокко бу тимир суоллар акционернай общество көмөтүнэн тутулунна. Ону таһынан Үөһээ Бүлүүгэ аҕандас бу күннэргэ эмиэ ити дьиэ-уот киирээри турар инниэхэ улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин үбүлээн ити дьиэ тутулунна диэн. Вот. Онон үлэбит итинник күүскэ бара турар. Вот. Онтон бу эһиилги дьылга республикабыт Ил Дархана үлэ ыла биллэриллибитин биһиги коллектив үрдээх үөрэн уонна ону биһи өйүүбүт диэн бэлиэтиибит. Итиниэхэ биһиги бу үлэ сыла биллэриллибитинэн анал былаан оҥороммут бу үлэбит бачча элбэх техниканан хааччыллыбыт дьон быһылаан буллаҕына онно түргэнник тиийэргэ өссө түргэнник тиийэммит биһиги дьону өссө үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык быһыахтаахпыт диэн бэйэбитигэр сыал-сорук туруорунабыт. Дьэ кырдьык олус таһаарыылаах сыл буолбут уонна оттон кырдьык биһиэхэ Сахабыт сиригэр маннык айылҕа өттүнэн быһыылааннар олус диэн элбэхтэр уонна уопсайынан сирбит олус киэҥ дьон холобура бултуу да бардаҕына мунан хаалар да түгэннэрэ бааллар бу оттуктара да бүтэн хаалар түмүктэрэ бааллар онно дьэ бу хаамай абырал буолар то бу быыһыыр сулууспа буолар буллаҕа дьэ онтон бу быыһааччы туһунан быһаччы кэпсэтиэххэ дьэ быыһааччы киһи хаачыстыбата хайдах буолуохтаах холобура бу биһигини оҕолор эмиэ көрөллөр устудьуоннар эмиэ көрөллөр баҕар быыһааччы эмиэ буолуохтарын баҕараллара булу туох эрэ маннык анал үөрэх баар дуу эбэтэр бу хайдах бу киһи быыһааччы буолуон сөбүй Оттон быыһааччы буолар диэҥҥэ биһиги бу туу үлэни. Кыра эрдэҕиттэн ыытабыт. Ол курдук бу киһи олох этэргэ дылы ис дууһатыгар бу маннык төрөөн төрөөн кыра эрдэҕиттэн уже ылыныахтаах диэн. Ол иһин ити сорох детсадтарга анал программалар бааллар. Холобура, олус үчүгэйдик бу Дьокуускай куоракка ити онус нүөмэрдээх Туллукчаан детсадка итинник программанан үлэ барар. Ону таһынан бу отто анал үөрэхтэргэ, ити Суоттуга, техникумҥа, Харбалаахха, Үөһээ Бүлүү техникумугар уонна Чурапчы техникумугар итиннэ отто анал үөрэххэ үөрэтэ үлэтэ барар. Итиннэ техник чрезвычайной ситуация диэн анал идэнэн ону таһынан бу биһиги республикаҕа бу горнай институтка вот биһиги илин отто илиҥҥи государственный университеппыт Максим Кимович аатынан университекка итиннэ баар. Идэ онно икки идэнэн баһаарынай инженер уонна туох туох чыгыс инженерэ диэн идэлэр бааллар. Оттон уопсайынан бу быыһааччыны биһиги итиннэ үрдээх улахан ирдэбиллээх, тоҕо этэргин кини бу билиитэ, кини бу физическэй өттүнэн бэлэмэ үрдээх таһымнаах буолуохтаах. Ол иһин анал конкурс быһыытынан ылабыт. Анал конкурска уонна кини бу биир сыл биир устата стажер буолан анал үөрэҕи барар. Итиннэ бу быыһааччы бастакы диэн бэлэмнэниитин туһунан программанан ол бардаҕына кини анал экзамен туттарар доруобуйатын туруга уонна теоретическэй уонна физическэй бэлэмнээһиҥҥэ ол кэнниттэн кини дьэ бу аттестация барар. Ити аттестацияны бу правительство иһинэн биир межведомственнай диэн аттестационная комиссия баар иннэ бу Саха Республикатын правительствотын председателин бастакы хобуйааччы Садовника Дмитрий Ильич салааччылар. Ол иһин бу идэҕэ киһи мээнэ киирбэт, ини анал үөрэх эрэ кэнниттэн, билии-көрүү кэнниттэн киирэҕин. Василий Васильевич, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онон эйиэхэ бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна ситиһиилэри, дьолу, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэ. Махталларын эйиэхэ эмиэ дьолоҕоргуну кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Махтанабыт, Василий Васильевич. Ато күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук Саха сиригэр бу саамай бастыҥ ювелирнай салоннарыттан Золотник компанията буолар. Золотник ювелирнай маҕаһыын салоннарыгар көрүөхтэн кэрэ бэйэлээх эгэлгэ араас киэргэллэр бааллар. Манна 170-тан тыһыынча ураты оҥоһук барытын эбэн этэр буоллахха, билигин Золотник маҕаһыыҥҥа чэпчэтии буола турар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Дьокуускай куораппыт саамай хабыллар хаба ортотугар баар эргэ куорат, атыннык эттэххэ, норуокка биллэринэн Старый город оройуона дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьар сиринэн буолар. Манна баар бу куораппыт уруккутун кэпсиир дьиэлэриттэн бэлиэ уонна хатыламмат дьиэнэн Кружала атыы-эргиэн киинэ буолар. Кружала атыы-эргиэн киинигэр эгэлгэ көмүс маҕаһыыннартан биир саамай бастыҥнара Золотник ювелирнай салона бэлиэ миэстэни ылар. Кружала атыы-эргиэн киинигэр баар Золотник ювелирнай салон атыылаһааччыларынан өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторо эрэ буолбакка, дойдубут араас муннугуттан, куоратыттан, ону тэҥэ тас дойдуттан тиийэ буолаллар. Маныаха шоу-бизнес, киинэ эйгэтин чаҕылхай сулустара, уопсастыбанньыктар уонна биллэр-көстөр дьон Золотник салоннарыттан эгэлгэ көмүс оҥоһуктары бэлэх гынан атылаһаллар. Биһиги Золотник маҕаһыыммытыгар сэдэх таастардаах, Сахабыт сирин бастыҥ уустарыттан араас киэргэллэри, көмүс, үрүҥ көмүс чаһылары, үрүҥ көмүс иһити-хомуоһу көрүөххүтүн сөп. Билигин Саҥа дьыллааҕы чэпчэтиилэр бөҕөтө буола тураллар. Ол курдук, кыһыл көмүскэ 76 бырыһыаҥҥа дылы. Холобуру, бу ытарҕа 39 тыһыынча сэттэ мөһөөх аҕыс диэбит буоллахха, билигин 76 бырыһыан скидканан тоҕус аҥаар тыһыынча буолар. Бриллианнарга биэһэн быраһыан, үрүҥ көмүскэ биэһэн биэс быраһыан чэпчэтии. Саамай кэтэһиилээх, күүтүүлээх Саҥа дьыл бырааһынньыга буолара номнуо аҕыйах күн хаалла. Үгүс киһи чугас дьонугар биэрэр бэлэхтэрин бэлэмнээбит буолуохтаах. Оттон өскөтүн, эн Саҥа дьыл аптаах түүнүгэр чугас киһигэр тугу бэлэхтииргин билбэт буоллаххына, хомойума. Золотник ювелирнай маҕаһыын салоннара бырааһынньыктааҕы чэпчэтии оҥорон үлэлииллэр. Кружало атыы-эргиэн киинигэр баар Золотник маҕаһыын аатыттан күндү Сахам сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Золотник ювелирнай маҕаһыыннарыгар кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан, бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар, тапталлаахтаргытыгар истиҥ бэлэх оҥороргутугар биһиги күүс-көмө буолуохпут, үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Көмүс уонна күндү таас хаһан да элбэх буолбат. Чуолаан Саҥа дьыл түүнүгэр. Золотник ювелирнай салоннарыттан билигин 76 бырыһыаҥҥа тиийэ бырааһынньыктааҕы чэпчэтиилээх оҥоһуктары атыылаһыахха сөп. Бриллиаҥҥа биэһин бырыһыан, кыһыл көмүскэ 65 уонна аан бастакытын үрүҥ көмүскэ 55% чэпчэтии биллэрдилэр. Аптаах түгэн тосхойдо. Золотник ювелирнай маҕаһыын салоннара Саҥа дьыллааҕы остуоруйа эйгэтигэр ыҥыраллар. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук Золотник маҕаһыыҥҥа бараҥҥыт бу Саҥа дьыллааҕы бэлэх ылаҥҥыт чугас дьоҥҥутун үөрдүн уонна Саҥа дьыллааҕы бэлэх түүн олус үчүгэйдик бэлэхтээрин диэммит эһиэхэ этэбит. Онтон Саҥа дьыл барахсан бу золотник киэргэллэрин курдук аптаах түгэн буоллаҕа дии. Уонна биһиэхэ Саҥа рубрика үгэскэ кубулуйда. Ол курдук «Оҕо сааһым харыйата» диэн ааттаах рубрика буолар. Бу манна өрөспүүбүлүкэбит биллэр-көстөр дьоно-сэргэтэ оҕо саастарыгар өйдөөн хаалбыт саҥа дьылларын ис сүрэхтэн иэйэн-куойан туран ахтанылар, саныыллар. Онон дьэ аптаах эйгэҕэ оҕо ааспытыгар төннөн ылыахха «Оҕо сааһым харыйата» рубриканы көрөбүт. Хаҥа дьыл диэн толох өссө биир картия улар уонна хаҥа дьылга хаҥа арыллыы, хаҥа көрүү, хаҥа билсиһии тобарта хаҥа. Хаҥа дьыл диэн хаҥа илиис. Хаамый өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым тобарта биир курдук. Улахан оннук киһи өйүгэр хаалар. Хаҥа дьылы мохпу. Барата үчүгдүк ааһааччы. Оо, тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕин Тамия бу диэн мин өйдөөбөппүн ба. Та хаамыы өйдөөн хаалбыт бэлэҕэ туктуохханый. Төксүн да өйдүүбүт. Бэлэхтэр бэлэхтэри. Та оҕо хартаха масналар диэн буолалар. Оонньуур масна пультаах масна биэрбитин өйдүүбүт. Кыра оҕоҕо бии хаасты дьоҥҥо туох оччолорго пультаах масна олох киһи аҕайаҕата ону билиһин ыллаххына киһи астынар. Оҕо дьон хаамыйдаан хаалбыт маскарадын буллаҕына боотур буолбут өйдүүбүт бухатыр. Онно буллаҕына маскарадка бастакы миэстэ ылбытым боотур таҥаһын кэтэн туртугайым өйбөр хаалбыт. Саҥа дьыл буола сылдьыбытым хаста даҕаны оҕо начальный класска дьарымын үксүн саҥа дьыл буолааччыбын. Биирдэ десака дьарыммылаах индус буола сылдьыбытым. Индийскэй таҥараан баран дьүтэр. Кэлэр сылга баҕар эмэтэ бастыран туран кытаанах доруобуйаны чэгиэн буолууну уонна сыал туруоран сыал ситиһин. Дьоллоох буолун, саргылаах буолун. Кэлэр саҥа дьылга төкүүтэрим элбэх. Аамыйдык төкүүтэрим бу айаммар күүс уох биэрэр. Киһи дьиҥэр көрдөһөр да буоллаҕына материалына буолбакка эрэ духовнайын көрдүөхтээх диэн сен хаҥас дьылтан туох барытыттан. Чон айыха онтукан бартатабылла диэн. Бу ааһан эрэр сылга аата киэҥ сиринэн ааттаммыт биһиги ыччаппыт упсанан бу сахабыт сирин киэн туттар киһитэ Дугуйдан Винокуров бу оҕо сааһын харыйатын туһунан сиһилии кэпсээтэ. Онтон бу Саҥа дьыл тиэмэтиттэн биһиги ыраах тэйбэппит. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы остуолга ону-маны бартын астынабыт. Дьэ бу оливье буоллун, селедка под шубой буоллун, барта майонезтаах, барта сыалаах, арыылаах. Дьэ онтон сылтаан биһиги испит-үөспүт олох били кэһэйиэн сөп эппиккэ диэри дии. Оннук ээ били уһун өрөбүллэргэ биһи ыһытан эрэммит аһыырбытын сөбүлүүбүт дьэ оннук кэммит чугаһаатар чугаһаан иһэр дии. Ол курдук биһиги бүгүн ыалдьыттаахпыт. Биһиэхэ гастроэнтеролог быраас ыалдьыттыыр медицина билимин хандьыдаата Александра Степановна Асекритова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Александра Степановна. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Билэмиэҕэрдэ. Махтал. Уонна дьэ бу сүбэлэргин истиэхпитин баҕарабын. Бу эн быраас буллааҥ дьэ гастроэнтеролог. Уонна то бу ас өттүгэр биһиги хайдах тугу көрүнүөхтээхпитий, туохха болҕомто ууруохтаахпытый? Уонна Уонна хайдах астанабытый? Дьэ биһи били туох олох маннык сыалай тааһынан астанарбытын сөбүлүүбүт. Онтон бастатан туран хаҥа дьыллааҥы хаҥа дьыллааҥы күн диэххэ да хассарда аһыахха наада. Бастаан хассарда хааһы буһарынан холобура үчүгэйдик аһыыбыт уонна дьэ ас астыыбыт да. Күнү быһа ас астыы сылдьан, холобура, сорох дьоннор олох аһаабакка сылдьаллар. Оннук буолуохтаах, киһи үс чаас буола-буола кыра-кыратык аһыы сылдьыахтаах. Маннык күнү быһа Аһаабакка сылдьан баран эмискэ аһыыр кутталлардаах диэххэ дуу. Холобура, үөһүн застой буолан баран эмискэ элбэҕи маннык тахсан вырабатывайса гынан холобура эйиэхэ эккэр хааҥҥар куһаҕаны оҥоруон сөп. Ата били маннык буолааччы холобура саҥа дьыл түүн олох ас бөҕөтүн астыыгын олох били остуолга чугаһаамаҥ дииллэр. Олох тугу да иһиэмэҥ олох 12 чааска биирдэ аһыыбыт дииллэр. Ол оннук сыыһа. Сыыһа диэ. Ол оннук сыыһа. Холобура күнү быһа астаан-астаан бараҥҥын оннук киэһэ 12 тиийэн биирдэ аһыыр диэн буолбатах. Оннук буолуохтаах. Кыра-кыралаан аһыы сылдьыахтааххын күнү быһа хэп. Үс чаас буола-буола диэбит курдук. Ону холобура бу хаҥа дьыл иннинэ эбиэттиибит. Да холобура үчүгэй баатык эмиэ остуолбутун тардынан аһыыбыт. Онтон киэһээҥҥи аһылыкпытын эмиэ оннук аһыыбыт, онтон 12-гэ кыратык уже аһыахпытын сөп буоллаа дии. Аха, күнү быһа аһааҥҥын уже тотор буоллаан дии. Онуоха диэри тотон дии. Онно буоллаана холобура ити тааһынан астыыбыт диэн бар дии. Онно ол дии тааһынан астаан бараммыт хас да күнү быһа соһо сылдьан аһыыбыт дии. Ол оннук эмиэ сыыһа диэххэ. Да, холобура Чатааһынын астаан даҕаны ол гынан баран, холобура, майонезтаах халааттаах буоллахпытына, луктаах игин буоллаҕына, кыра-кыралаан порциялаан ууруохха наада. Аха, уонна ону күн аайы ылан холобура хаҥардан, били тугу эрэ эбээн да, холобура, майонезтаан онтон сиэххэ сөп буоллаа дии. А так барытын бэлэмнээн кэспэт буоллахпыт дии. Онно кэттэн бу биһиги бырааһынньыкка дии билигин араас аһы барытын буккуйан аһыахпыт дии. Ону хас биирдии дьиэ кэргэн аптечкатыгар ханнык эм-том баар буолуохтааҕый? Атын бастатан туран ити ферменнар диэннэр бааллар дии. Холобура, мизин форт, панкреатин, креон итинник курдук эмтэри бу маннык сыыһа аһыыр кэммитигэр иһиэхпитин наада. Онтон холобура аһыы аһыахпыт иннинэ уонна аһыы олорон икки таблетка болар буолаа дии. Онтон холобура уже ник сыыһа аһаан бараммыт ыадьан халлаахпытына ол ферменнарбытын испэппит. Хэп ол иһин итини панкреатиттаах дьоннор, ноордоро ыадьар дьоннор билиэхтэрин наада. Бу ноорун ыадьыбыт кэмигэр ферменин элбэх таххар хэп. Ол иһин өссө эбии ити фермени истэхпитэ өссө куһаҕан оҥоробут бэйэбитин. Хэп эппитин хааммытын. Ол иһин ол ферменнары уже ыадьыбыт кэммитигэр холобура иһин ыадьыбыт, эбэтэр хотулукун баҕараҕын да оннук буоллаҕына испэппит. Уонна холобура изжога диэн бар дии. Ону бары билэргит буолуо да, холобура кэҕэрдэн, онно аһыы кэлэр игин диэн буолааччы дии. Холобура, ол онно игин ингибитор протонной помпы диэн эмтэр бааллар. Ол это амипрозол, пантопразол, рабипрозол игин диэби курдук эмтэр. Ол онноргу по требованию диэн буолар хөп. Ол да биирдэмит иһиэххин хөп. Онтон бу үлүбээй холобура эми ылаат даҕаны испэт буоллахпыт бу булгуччу быраас сүбэтинэн, бу манна быһаарсар киһи сүбэтинэн биирдэ бу маннык эмтэри иһэр буоллахпыт. То оннукка тиийбэт туһугар оттон биһиги аспытын-үөлбүтүн көрүнүөхпүтүн наада буллаҕа. Дьэ ону хайдах бу баҕар эн бэҕэр били аныгы тылынан лайфхак диэн буолар дьэ баҕар туох эрэ кистэлэҥнээҕиҥ буолуо дии гастроэнтеролог буоларын быһыытынан бу аска көрүнүүгэ Онто холобура киһи аһыан иннинэ хүрбэччэ отучча мүнүүтэ иннинэ ууһэр Хэп оччоҕуна тугун куттаан кыччыыр диэн буолар хэп. Онно буоллаана билигин наһаа туох диэн тарҕатыллыбыт ыарыы диэн буолуо да хэп киһиэхэ үөһэ токуруйан хаалбыт диэн бар буолар хэп. Эбэтэр холобура эмискэ уойан баран ырбыт, эбэтэр хат буолбут дьахталлар иһин ол кэннилэр кэнниттэн үөстэрэ токуруйан хаалар диэн бар хэп. Онно ол онно холобура аһыан иннинэ кыратык хамсаныаххын наада. Хэп, оны упражнение гэн оҥоруоххун наада. Оттон хаҥа дьыллааҥы күннэргэ күнү быһа аһыы-ыһыппат буолуохха наада, оны кыратык хамсаныахха наада. Сөп, Александра Степановна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, кэлэн иһэр саҥа дьыллан эҕэрдэлиибит. Оннук. Онон онно күнүн ситиһилээх буоларыгар баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу курдук олус үчүгэй интэриэһинэй уонна туһалаах сүбэлэри иһиттибит. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар көрсүөхпүт. Биһиги кытта бииргэ буолун. Олох дьол, олох үөрүү хатыламмат хайа да күн. Дьоллоох буолун күннэтэ. Төннөн кэлбэт кэрэ кэмҥэ диэн туран, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин биһиги салҕыыбыт. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүмүт күн үтүө сурахтаннын, өссө төгүл үтүө сарсыарданан ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит. Саҥа үлэ күнүнэн эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ. Бүгүн ахсынньы 27 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Саҥа дьылбыт үүнэрэ номнуо Түө кэрэ. Үс эрэ күн хаалла. А то үс эрэ күн хаалла. Дьэ олох аҕыйах күн хаалла, онон дьэ кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан өссө да үлэһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит бары туруохха, уһуктуохха, сэргэхсийиэххэ уонна оттон 9 чааска диэри биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолун биһиги санатан этэбит, аһаҕас эфир көрөлиибит. Онон бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истинирдьиттэргитин сонуннаргытын кэпсии, суруйа олороорун оччоҕуна биһиги бириэмэ көһүннэҕинэ Тута хайаан даҕаны ааҕыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Оттон билигин халлааммыт туругун истиэххэй. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 32-37 градус тымныы буолуоҕа, Илинигэр улуустарыгар 33-36, соҕуруу улуустарга 25-29, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 20-22 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ ылын тардыытынан 25-30, арҕаа улуустарга 19-30, Халыман Дигир улуустарыгар 22-34, Дьааҥыга 27-31, хотугулуу-арҕаа улуустарга 16-32 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 771 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 33-35 градус тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна биһитини кытта бииргэ буолун сотору кэминэн биһиги Үрдэл музыкальнай бириэмийэ туһунан кэпсэтиэхпит. Манна ыалдьыппыт Николай Бестинов кэлэн олус үчүгэйдик сырдатыаҕа уонна Биэриибит бүтэһик чааһыгар биһиги саҥа Саҥа дьыллааҕы клип сүрэхтиэхпит. Оннук. Халлааммыт сылыйарын курдук тулабыт эмиэ сырдыгынан сыдьаайдын, өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ күндү көрөөччүлэр. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө хасарданан Саха сирэ информационнай биэрии хасырдааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Ил Дархан кыттыылаах Нам улууһун киинигэр Саха сирэ автономнай республика буолбута 100, Максим Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан культура дыбарыаһа арылынна. Онон баараҕай тутуу үлэҕэ киириитэ үбүлүөйдээх сылы түмүктүүр биир сүрүн тэрээһининэн буолла. Бэлиэтир булаха быйыл төгүрүк даатаҕа Саха сирэ экономика, тутуу, транспорт, культура уонна да атын салааҕа кэккэ улахан ситиһилиннэ. Икки сыл иһигэр тутуллубут дыбарыас тыа сиригэр саамай улахан эбийиэгинэн ааҕыллар. Ол курдук культура дьиэтигэр кэнсиэрдиир сааланы таһынан түмэл, библиотека, саахса дьиэтэ барыта биир сиргэ түмүлүннэ. Быйыл Саха сирин нэһилиэнньэтэ культура тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк сылдьар биэс бастыҥ регион иһэр киирдэ диэн Ил Дархан бэлиэтээн эттэ. Бу изданиены сүүрбэттэн тахха сылы быһа кэтэстибит буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дыбарыас, наһаа үчүгэй дьиэ тутулунна. Уонна тобу манна элбэх туохтар ансамбллар, элбэх бөлөхтөр, элбэх туохтар маастардар иҥин төрөөн уһаан тахсыахтара дии саныыбын. Мин манна хабыс саҥа үлэлии киирдим бу саҥа. Только-только. И поэтому бу сабыс саҥа бөлөх тэринэн эрэбит. Ол бөлөхпүтүн Нам кылыһах төрүт дорҕоон бөлөҕө диэн ааттаатыбыт. Ону үҥкүүгэ, ырыаҕа, тойукка, чабырҕахха барытыгар доҕуһуоллуохпут. Оркестр. Оттон Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ааспыт сыл Приоритет 2030 диэн программаҕа киирэн, сайдыы суолун тэлэр. Ол иитинэн үөрэх кыһатыгар кэккэ уларытыыны киллэрэргэ туһуламмыт 18 бырайыагы үлэлэтэргэ анаан уопсайа 65 миллион көрүллүбүт. Бу күннэргэ экспертнэй хамыыһыйа көрөн-истэн бастыҥнары талыаҕа, биир бастакынан үөрэх кыһатын ботаническай саада тобулан таһаарбыт бырайыагын көмүскээтэ. Үлэһиттэр Дьокуускай эргин баар сэдэх үүнээйилэри хатаран, хаартыскаҕа түһэрэн, анал электроннай каталог оҥоруохтара. Маны сэргэ атын үөрэх салаалара эмиэ Арктика сайдыытыгар, дьон-сэргэ олоҕор доруобуйатыгар туһуламмыт бырайыактары көмүскүөхтэрэ. Туох проектор барытын бэйэлэрин эмиэ ыалларын хатаачылан толордулар. Бу отчуоппутун оҥоробутугар бэйэбит испитигэр эмиэ анализтаан көрдүбүт. Тас өттүгэр биһини бу программабытыгар кытта сылдьар партнердарбыт эмиэ ыһыаналарын эмиэ иһиттибит. Оттон тоҕуһун тахха бырыһыана бу проекпытын өйүүбүт диэтилэр. Өссө салгыы барарын олох көрөбүт диэтилэр. Онтон бэйэбит испитинээҕи эмиэ бу эмиэ улахан бэйэбитигэр улахан эбээһинэстэламмыт эмиэ иһинээҕи үлэһиттэрбит эмиэ улаханнык үөрдүлэр. Технопарка резиденэ Мультидитек компания Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа өйөбүлүнэн быйыл саха тылынан түөрт мультсериал оҥорон таһаарда. 2 уонна 3D анимация технологиятынан оҥоһуллубут мультиктар уоннуу сериялаахтар, манна халыҥ хамаанда үлэлиир. Үөрэтэр хайысхалаах мультиктар сүрүннээн уһуйаан саастаах оҕолорго ананаллар. Кэлэр сылга бырайыагы сайыннарарга тэрийээччилэр былааннара киэҥ. Мультсериаллары сэргэ, сэттис кылаас үөрэнээччилэригэр анаан мультипликацияҕа босхо курстары оҥоруохтара. Оттон сахалыы тылынан мультиктары YouTube Чохоон каналыгар уонна Маман телеканалларга көрүөххэ сөп. Саха тылын сайыннарарга оҕолор билэллэригэр наадалаах дии саныыбын. Бэйэм икки оҕолоохпун. Эмиэ куоракка олорор буолан эмиэ нууччалыы иитиилээхтэр соҕус, онно сахалыыны эмиэ үөрэтэбит. Сахалыы билэллэригэр итинник мультиктар наһаа наадалар. Отон оннук элбээн эрэллэр. Итинник мультиктар сахалыы мультиктар өссө даҕаны уруһуйдуохпут, сайыннарыахпыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Онтон сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, эһиги хаһан баҕарар социальнай ситимҥэ киирэн, бу Як 24 уонан ВК онлайн диэн сайтарга киирэн ааҕыаххытын сөп. Онтон күннэтэ биһиги көрөөччүлэрбит сулустар кэпсээннэрин күүтэр кэтэһэр буолуохтааххыт. Онтон бу күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэрий, тугу сүбэлииллэр эбитий салгыы көрөбүт. Хой, туох барыта үчүгэйгэ буола турар быһыыны-майгыны уларыта сатаама, эн үтүө быһыыҥ иһин махтаныахтара. Оҕус, бүгүҥҥү күн аптаах түгэннэри бэлэхтиэҕэ. Ол эрээри бэйэҥ эмиэ тулалыыр дьоҥу үтүөнү оҥор. Игирэлэр, эн олоххор саҥа уларыйыылар киирээри ааҥҥын тоҥсуйуохтара. Бэлэм буол, туохтан да чаҕайыма, толлума, баҕа санааҥ туолара бу тирээн кэлбит. Араак, өскөтүн күҥҥүн сөпкө дьаһаннаххына, араас уустук түгэнтэн судургутук тахсар кыахтааххын. Чугас дьонуҥ көмөтүттэн аккаастаныма. Хахай, эйиигин үүйэ-хаайа тутар ыйытыкка бэйэҥ эрэ эппиэттиир кыахтааххын. Тастан эппиэти көрдөөбөккө, бэйэҕин иһиллэнэриҥ ордук. Кыыс, киирэр үбү сөптөөхтүк туһан, харчы хамныыр кэмэ, киэһэ доҕотторгун кытары көрсөргө үтүө сынньалаҥҥа үчүгэй кэм. Ыйааһын. Бүгүн санааҥ уларыйа сылдьыаҕа. Кыраттан үөрэҕин, хомойоҕун. Бэйэ бодоҕун тардына сырыттаххына, күнүҥ холкутук ааһыаҕа. Скорпион. Чугастык саныыр киһигэр ис санааҕын арыйаргыттан толлума. Дьоҥҥо элэккэй, аһаҕас буол. Охчут. Бүгүн атыттардааҕар харыс үрдээбит курдук сананыаҥ. Үлэҕэр, үөрэххэр эйигин сыаналыылларын биллэриэхтэрин сөп. Араас дьон махталын ылыаҥ. Чубуку, эппит тылгар турар уустук буоллаҕына, атыттарга тугу да эрэннэрбэтиҥ ордук. Мээнэ саҥаран тылгыттан хаптарыаххын сөп, дьону кытта мөккүспэтиҥ ордук. Күрүлгэн, бүгүн атын дьон кыһалҕатын быһаарыынан дьарыгырыаҥ. Дьоҥҥо аккаастаама эрээри бэйэҥ соруктаргын эмиэ умнума. Балыктар, күүтүүлээх кэтэһиилээх ситиһии тосхойуоҕа. Ол эрээри эн күүппүккүнээҕэр аргыый атын буолуон сөп. Дьон үтүө сыһыана бу күн эйигин үрдүккэ кынаттыаҕа. Тэттик сонуннар эһигини уруйдуу айхалы көрсөллөр күндү көрөөччүлэр болҕойуҥ ол курдук эһиэхэ анаан биһиги олус үчүгэй сонуннары бэлэмнээн кэллибит. Ленинградскай зоопаркаттан маннык видеону таһааран үгүс дьон сэҥээриитин тардыбыттар. Мааны диэн ааттаах дьиҥ саха оҕуһа хороҕор муостарынан сөбүлүүр мээчигин кытта оонньуу сылдьар. Кини көстүүтүнэн төһө да улаханын уонна модьутун иһин бу видеоҕа оҕолуу мэник уонна күлүүлээх буолан биэрдэ. Зоопарк үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, кини дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах, ол эрэн майгытынан кытаанах соҕус эбит. Маннык дьоллоох кыылы көрөн хайа баҕарар киһи дьоллонор буолуохтаах. Кырдык видеоны көрө түһүөххэ. Кини даҕаны мэниктиир эбит. Чөттөн күндү көрөөччүлэр икки сонуммутугар барабыт. Ол курдук өтө учуутал диэн хас биирдии киһи олоҕор олус суолтаны ылар. Уонна да кини биһитини сырдыкка сирдиир иккис ийэбит кэриэтэ буолар, күндү киһи буолар. Ол курдук алын кылаас оҕолорун учуутала күһүн үөрэх дьыла саҕаламмыт кэмигэр кылааһын оҕолоругар сөбүлүүр дьоруойдарын уруһуйдуурга сорудахтаабыт. Онуоха оҕолор бэйэлэрин толкуйдарынан араас сирэйдээх, харахтаах, быһыылаах-таһаалаах дьоруойдарын уруһуйдаабыттар. Онтон бу ааспыт нэдиэлэҕэ Саҥа дьыл иннинэ барыта умнуллубутун кэннэ учууталлара оҕолоругар уруһуйдарын куукула оҥорон тигэн хас биирдиилэригэр бэлэх ууммут. Бу курдук креативнай, бэриниилээх, хас биирдии оҕоҕо эйэлии сыһыаннаах учуутал баарыттан киһи эрэ үөрэр уонна сүргэтэ көтөҕүллэр, оҕолор төһө эрэ үөрдүлэр уонна соһуйдулар дии бэйэлэрин уруһуйдара бу тыыннаах Кэриэтэ курдук тигилдэн кэллэҕэ дии. Дьи. Дьэ бу курдук биһиги тэттик сонуннары эһиэхэ анаан билиһиннэрдибит күндү көрөөччүлэр. Онтон бу түгэҥҥэ өссө биир сонуну көрүөххэ. Ол курдук биһиги олус тыйыс айылҕаҕа олоробут. Ону үгүс тас дойду дьоно-сэргэтэ, олохтоохторо сөҕөллөр даҕаны, махтайаллар даҕаны. Ол курдук National Geographic суруналыыстара 60 кыраадыс тымныыга ас-үөл хайдах буоларын хаартыскаҕа түһэрэн көрдөрбүттэр. Дьэ, аспыт хайдах буоларын бу көстөр хаартыскалартан көрөн бэлиэтиэххэ сөп. Тулуппат тыйыс тымныыбыт биһиэхэ эппиккэ дылы, күүһү-уоҕу эбэр уонна хайаан да ыарахан условияҕа мындыр толкуйу уонна модьу санааны күүһүрдэр. Ол саарбахтаммат күндү көрөөччүлэр. Дьэ, бу курдук 60 кыраадыс диэн оттон биһиэхэ күннээҕи олохпут буолла дьэ эппиккэ диэри. Бу Өймөкөөҥҥө, холобура бу Дьааҥыга, хотугу улуустарга 60 градус оттон кыһын аайы буолар булааччы. Бэл диэтэр сороҕор оттон 60-тан кытарыта хааччы дии. Дьи, ото Дьокуускайга эмиэ оттон 60-ҥа тиийбэт гынан баран ото 5 градус буолааччы дьи, чугаһаатааччы арый. Ото бу тас дойду олохтоохторугар бу олус диэн соһуччу буоллаҕа дии. Онон оттон ити курдук олус профессиональнай хаартыскаҕа түһэрэннэр кадры үйэтиппиттэр уонна кэлиники көрө сылдьарга сонун хаартыска курдук буолуо. Билигин буллаана биһиги эҕэрдэ ааҕабыт ол курдук хас сарсыарда аайы биһиэхэ олус үчүгэй эҕэрдэлэр, сонуннар кэллэхтэринэ олус үөрэбит уонна хайаан даҕаны ааҕабыт. Ааҕан иһитинэриэҕэ хаартыскатын көрдөрүөххэ күндүтүк саныыр аҕабытын, эһээбитин Иннокентий Николаевич Тимофеевы бүгүн 75 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан, өссө да уһун дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Татьяна Никитична, уолаттарыҥ, кыыһыҥ, сиэннэриҥ диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэр, кылгас тохтобулга барабыт. Саҥа күн хас биирдии киһиэхэ эрэли үөскэттин, хас биирдии дьиэҕэ сылааһынан илгийдин күндү көрөөччүлэр. Хас сыл ахсын Саҥа дьыллаах харыйаны биирдик киэргэтэн дьон сөп буолар эбит. Холобура, урут кэрэ көстүүлээх үстүөкүлэ оонньуурдарынан киэркэйэн турар харыйалары көрөр буоллахпытына, кэнники кэмҥэ үгүс аҕыйахтык минималистическай соҕустук нууччалыы эттэххэ дии, киэргэтэргэ дьулуһаллар эбит дьон-сэргэ. Оттон биһиги билигин саамай ураты елкалары кэлэр материалтан көрүөххэ, биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Саҥа дьыл бырааһынньыгар елкаҕын хайдах киэргэтэҕин, ол курдук саҥа үүнэн иһэр сылын ааһыаҕа дииллэр. Онон елка ньуурдарын, мишураны, гирлянданы кэмчилээбэккэ киэргэтэн иһиҥ. Оттон сорох дьиэтигэр ураты көстүүлээх елка килбэйэн турар буолар эбит. Элбэх үүнээйилээх, сибэккилээх дьон харыйа тылыһарга тиэтэйбэттэр, туох баарынан оҥороллор. Өскөтүн эһиги дьиэҕитигэр элбэх ахсааннаах кинигэлээх буоллаххытына, ааҕарын сөбүлүүр дьон харыйатын туруоруоххутун сөп. Баайыынан сөбүлээн дьарыктанааччылар сыл устата сыалай харыйаны баайан таһаарбыттар. Бу оҥоһурдүгэ 180 сантиметрга тэҥ. Ол эбэтэр баайан саҕалыа суоххутун эмиэ сөп эбит. Сап үөрүгүн барытын биир сиргэ түмүҥ уонна кэрэ көстүүлээх гирлянданан мишуранан бүрүйүҥ. Туох да итэҕэһэ суох ураты көстүүлээх елка буолан таҕыста. Киинэ көрөллөрүн сэҥээрэр дьон сөбүлүүр дьоруойдарын дьикти көстүүлээх харыйаҕа кубулуталлар эбит. Эһиги иннигитигэр Саҥа дьыллааҕы Годзилла. Офис үлэһиттэрэ биир тэтимнээх үлэлээхтэр эрээри айар дьоҕурдара олус ураты. Биир киһи бу маннык кумаахыннан харыйа оҥорбут. Оттон сорох бу дьыаланы уустугурдар буоллаҕына, көннөрү массыына салонугар иилиллэр үчүгэй сыттыыр малы туруорар эбит. Өссө биир түгэн. Елка оонньуурдарын ылбыттар, оттон маһы бэйэтин умнубуттар. Уонна бу тахсыбыт. Көрөргө да үчүгэй, миэстэ да ылбат. Сылаас дойдуга харыйа үүннэрэр олус уустук, онон олохтоохтор туох баарынан оҥостоллор. Бу курдук араас кэрэхсэбиллээх көстүүлээх елканы дьон эҥин араастаан толкуйдуур да буолар эбит. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэр, хайдах киэргэтигитий харыйаҕытын? Дьэ, кырдьык, күндү көрөөччүлэрбит эһиги харыйаҕытын хайдах киэргэттигитий? Биһиги манна WhatsApp нүөмэрбитигэр хаартыскалааҥҥыт ыыта суруйа олоруоххутун эмиэ сөп оччоҕуна биһиги сөбүлээбит харыйабытын уонна ураты диэбит харыйабытын ааҕас эпииргэ бүттүүн өрөспүүбүлүкэҕэ көрдөрүөхпүт. Саха сиригэр араас интэриэһинэй дьарыктаах дьон үгүс диэтибит. Ол курдук Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева араас эгэлгэни иистэнэр Уонна кини өссө хаххан фигураларын кытары мунньар эбит. Биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүөххэйиҥ. Сунтаар улууһун олохтооҕо Валентина Алексеева идэтинэн оҕо уһуйаанын иитээччитэ буолар. Хаххан көтөр сувенирдарын мунньубута номнуо алтыс сылыгар барбыт. Утуйар хоһугар мастан, керамикаттан, таҥастан таҥыллыбыт араас быһыылаах-таһаалаах хахханнары кэчигирэппит. Бастаан бу ровно хаҥа дьылһаҕына Манна хаххан фигуркатын бэлэхтээбитэ дьүөгэм. Онтон хаҕаланан дьэ хахханнарга хараҕым хатанан тоҕо эрэ хахханан наһаа сөбүлээммин кини өйдөөх, муударай, билии символлаах бэлиэлээх диэммин хахханнар мунньан саҕалаабытым. Онтон кыра-кыралаан бэйэм атыыласпытым, бу хахханнары холобура маҕаһыынтан атыыласпытым бу пробковое дерево. Онтон дьэ манна иһиэттэрэ бу эмиэ бэлэхтээбиттэрэ. Бу Калмыкияттан аҕалан дьүөгэм бэлэхтээбитэ. Онто араастар ити мастар, онто манна полимернай диэннэр тураллар анал долбуурга. Бу быыһыгар буоллаҕына биир туойунан оҥоһуллубут баар Иркутскай куораттан быйыллан кэлбитим. Бэйэм иитээччи буоламмын оҕолорго бу дьарыктарын туттаарыбын диэн ылбытым. Холобура кини маннык тыаһыыр. Оҕолор наһаа үөрэллэр маннык тыас-уус дьиктиттэн. Уонна оттон мозаика бэлэхтииллэр. Ити мозаикалары оҥортообутум. Ону таһынан 2015 сыллаахха таас бөҕө хомуйбутум Тэҥкэ диэн нэһилиэккэ бара сылдьаммын. Таарга маннык таастары булбаккын ити Тэҥкэттэн нэһиилэ буламмын олон уураһытаммын ити дьүөрэлээммин ити хаххан оҥорбутум. Ону таһынан бу билэр дьиэ тастыы олорор ыалларым эҥин былыргы отор Хэбиэскэй, ГОСТовскай бэлиэлээх маннык хрустаал хаххан подсвечник бэлэхтээбиттэрэ. Араас дойдулартан бу ручкалары аҕалаллар, бу Байкал гиэнэ, илии оҥоһу куруктаах. Быһа холоон уопсайа төһө хаххан баарый? Икки сыллааҕыта үстэн тахха этэ. Уонна бу ночник уотулар яр, кыыһым бэлэҕэ, Таиланд диэн ыраах дойдуттан, итии дойдуттан ракушкамнан оҥоһуллубут, бу эмиэ кыыһым бэлэхтээбитэ. Быйыл буолла бу Дамбай диэн сиртэн аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Санкт-Петербургтан эмиэ бу ручная работа. Илии оҥоһуга хаһан баар сыаналаах буолар бу. Холор бу утуйар хоскор киирэн туробитти. Аны хыттыгын кытары хаххан эбитти. Аха, бу хыттыгым үрдээҕи интернеттэн выкройка булан ыламмын тикпитим. Онтон бу оронум хабыытын игин дьүөрэлээммин эмиэ бэйэтэ серия буолан таххар дии. Бу оронун хабыытын эмиэ бэйэн тиктин да? Аха, оронум хабыытын бэйэм быйыл тикпитим. Аха, хыбы бээс материалтан. Өҥү дьүөрэлээн үлэлиир, били кэрэни кэрэхсиир дьон бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр, кэрэҕэ өссө эбии талаан арыллар диэбит курдук ол иһин бэйэм илии оҥоһугун сыаналыыбын, иистэнэбин элбэхтик. Харыйа оонньуурдара, түөскэ иилинэр брошьтар бары хаххан быһыылаах-таһаалаах буолан биэрдилэр. Хан мындыр буолуу билии бэлиэтэ буолар. Үтүө бэйэлээх көтөр сувенирдарын мунньар буолбутуттан Валентина ис сүрэҕиттэн астынар. Ханна да сырыттарбын, хахханнарбын көрдүү сылдьар буолан хааллым диэн үөрэ-көтө кэпсээтэ. Өссө да инникитин коллекциятын кэҥэтэр баҕа санаалаах. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Сунтаар. Хайы-үйэ үтүө үгэскэ кубулуйбут Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга сахабыт эстрадатын бастыҥнарын талар Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ күүтэбит. Сыл саамай кэтэһиилээх Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэтэ тохсунньу төрдүс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар киэһэ 5 уонна аҥаар чаастан сахалыы ырыаны сэҥээрээччилэри күүтэр. 26 ырыа финалга киирбититтэн ким кыайый, сүрүн бирииһи ким ылыай? 94 күнүгэр билиэхпит. Билеттэри сахаконцерт.ру сайттан, ону тэҥэ опера уонна балет, киин кинотеатр, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэлэрин кассаларыттан атыылаһыҥ. Саҥа сыл бастыҥ тэрээһинин көтүтүмэн, барыгытын күүтэбит! Ааһан эрэр сыл саамай бастыҥ ырыаларын чиэстиир Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрын киэҥ уораҕайыгар биһиэхэ буолаары турар уонна бу сиэринэн биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук Тэтим саха араадьыйатын дириэктэрэ Николай Гаврильевич Бестинов биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Үтүө сарданна Николай Гаврильевич. Оттон дьэ бу үгэскэ кубулуйбут бастыҥнары чиэстиир сүрүн түһүлгэ быйыл хаһыс төгүлүн ыытыллаары турарый? Быйыл тохсус төгүлүн ыытыллаары турар. Эһиил юбилейбит, онус төгүлүн буолуоҕа. Оттон быйыл былаана эмиэ хастааппыт олус интэриэһинэй. Бу былаан туох буоллаҕа дии? Бастыҥ ырыаһыттары талар туох буолбата, конкурс буолбата, бу буоллаҕына бастыҥ ырыаны, сыл бастыҥ ырыатын дии. Онон буоллаҕына биһиги бу холобура бөлөхтөрүнэн араарбыппыт. Хас да алта бөлөҕүнэн. Ол онно аҕыстыы ырыа киирбитэ. Ол онтон буоллаҕына иккитин бу туохтар норуотталар куоластаан дии. Онтон иккитин буоллаҕына дьүллүүр сүбэ талар. Онон буоллаҕына ити ырыа ис тутулун, бу артыыска төһө бассарын, онно артыыс бэйэтин тутта хапта сылдьарын эмиэ барытын учуоттуубут. Онон буоллаҕына ити икки киһини дьүллүүр сүбэ талар. Онон уопсайа хүрбөтүө ырыа финалга киириэх. Сөп. Ото бу быйылгы куоластааһын телеграмҥа буолла дии. Быйыл быйыл буола турар өссө даҕаны. Бу телеграмҥа төһө дьон көхтөөх эбитий, оннуттан упсанан бу ырыһыттар даҕаны бастыҥтан бастыҥ ырыаларын киллэрдэхтэрэ дии. Оннук аа. Быйыл бу телеграмҥа ыыппыппыт. Наһаа чүдүк бара турар. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына Сиэйэ уола холобура хайаан иһэр, бастаан иһэр буоллаҕа дии. Куоластааһыҥҥа кини булана киниэхэ хэттэн тахата иһинчэ киһи куоластаабыта. Онтон буллаҕына бу техническэй причинанан бүтэһик куоластааһыммыт ити тэҥҥэ барбыта һэ. Ахсынньы 30 күнүгэр дылы бары финалистары билиэхтээтибит буоллаҕа дии. Ону буллаҕына бэһис бөлөҕү тохтоппутугар алтыс бөлөх эмиэ тохтон хаалбыта. Онон буоллаҕына улахан туох манна туох буолбута, дьон дьон буҕа аймаммыта, эрийбиттэрэ тоҕо тохтоон хаалла хаҥаттан ыттахпыт дии алтыс бөлөҕү. Онон була биһиги булан эрэннэрэбит. Ити холобура биир нэдиэлэ куоластаабыккыт барыта учуоттанар. Холобура ахсынньы 30 чыылатыгар дылы куоластаабыттарга эбиллэн биэр. Эбиллэн эбиллэн хаалбат. Онон була ахсынньы 30 күнүгэр хүрбөтүөт финалист аатын билэбит. Толору билэбит. Толору билэбит. Билиҥҥи туругунан булана холобура иһин биир ааттаах уоллаах ырыаһыттар киирдилэр. Холобура Далаана, Виталий Ачира, Киджа да буоллун, Дуолан уонна Анита Трофимовтар, ким киирдэ Кирилл Матвеев, Айса, Анна Тотонова курдук ааттаах уоллаах ырыаһыттар киирдилэр. Өссө даҕаны бааллар. Сөбөтти. Онтон быйылгы номинация премияҕа төһө элбэх номинация баар буоларый? Быйыл буллаҕына түти хаам элбэх куолаһы ылбыт диэн дьон биһирэбилин ылбыт кыайыылаах баар буолар. Ол онно биһиги бирииспит биһон тыһынча ухаччынан, онтон буллаҕына дьүллүүр хүбэ талар, бу хүбэ түөтүреттен, онно кыайыылаах 100 тыһынчанан наҕараадаланыаҕа. Онтон буллаҕына саҥа аат диэн номинация бар буолуоҕа. Онно бастыҥ мелодия, бастыҥ бастыҥ тыллары хурбут эмиэ аттарга эмиэ бириис туттарыахпыт. Оннуттан бастыҥ клип диэн үгэс быһыытынан баар буолуо. Алта. Сөп. Дьэ бу курдук араас номинациянан быйылгы ырыалары чиэстиэхтэрэ. Бу ханатын этэр буоллахха 94 күнүгэр опера уонна балет театрыгар күндү көрөөччүлэр Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ эһиэхэ анаан көстүөҕэ сонун ырыалар, сонун нүөмэрдэр уонна бастыҥтан бастыҥ ырыаһыттар эһиэхэ анаан бэйэлэрин бастыҥ ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Реклама кэнниттэн салгыы Үрдэл туһунан кэпсэтиэхпит, ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ Сахабыт сирин саамай бастыҥ уонна соҕотох музыкальнай бириэмийэтэ. Тохсунньу төрдүс күнүгэр бу Оперона балет театрыгар буолаары турар. Ол сиэринэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыт кэлэн олорор. Ол курдук Николай Гаврильевич Бестинов, Тэтим Саха араадьыйатын дириэктэрэ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Өссө төгүл Үтүө астырдынан оннуттан быйылгы музыкальнай бириэмийэҕэ туох саҥа сүүрээн баарый уонна көрөөччүлэри туох күүтүй? Күүтэрий? Быйыл буллаҕына ыытааччыларбыт уратылаахтар. Урукку өттүгэр икки кыыс, икки уол ыытар буоллаҕына, быйыл түөрт уол ыытар. Онон буллаҕына бастыҥтан ыытааччыларбыт Георгий Белоусов, Роман Алексеев, Александр Максимов уонна бу эдэр кэскиллээх ыытааччыбыт Дьулус Иванов кинилэргэ кыттыһыаҕа. Төрдүө буолан ыталлар. Уонна бу туох буллаҕа дии. Быйыл буллаҕына бириистэрбит эмиэ оннук курдук хааллылар. Урукку өттүгэр биһиги холобура тугунан эрэ холобура сертификат биэрэр буоллахпытына билигин уу хаччынан биэрэр буоллубут. Дии. Онно буоллаҕына эмиэ туох кыһыл дорожка баар буолуоҕа. Кыһыл дорожканы осколун ытыаҕа. Үөрэ Онно үчүгэй баҕайы туох курдук бэйэтэ эмиэ Оскар курдук кыһыл дорожканан аһаллар, онно барыта көрөөччүлэр онно турар буолаллар. Ытыстыынан ким эрэ кэргэнин кытта кэлэр, ким эрэ оҕолорун кытта, ким эрэ бу холобура Россия буола бу ырыам ааптардарын кытта кэлэбин диэбит. Онон буоллаҕына кинилэргэ анаан билиэт ылбыта бэйэтэ. Бэҕэһээ үс билиэти. Онон буоллаҕына үрдээх интириэһинэй буолар. Онно билиэттэрэ тиэмэтэ һэ. Аҕайа хаалла, олох аҕайа хаалла. Бэһэ ити өҥөйө сылдьыбытым. Ханна тыллана турар? Саха концерт бу сайт нөҥүө ылыахтарын сөбө дьиэлэртэн тахабаккара. Уонна буоллаҕына икки эрэ сиргэ атыланар. Бу центральный кинотеатрыгар уонна бу Кулаковскай аатынан культура дьиэтигэр. Сыаната төһө буолар? Сыаната буоллаҕына 2000. Барыта 2000. Урукку курдук муннук арарбатыбыт. Кытыы да миэстэлэрэ, ортоку да миэстэлэрэ барыта биир хыналар. Онон тиэтэйин олох кыра хаалла. Үчүгэй билиэттэри ыларга тиэтэйин күндү Онно икки концерт буолар буллаҕа дии. Биирэ булан биэстэн буолар, биирэ хэттэн аартан буолар. Онно хэттэн аарга булан гала-концерт. Хэттэн аарга оччоҕуна биһиги бу кыайыылаахтары билэбит. Кыайыылаахтары билэбит. Сөп, ото режиссер кимий? Режиссер була былырыҥҥы курдук эми былырыҥҥы уонна иллэрэ биһиэхэ Михаил Степанов режиссердаабыта. Кини кинини эми быйыл кытта үлэлэһэбит. Уонна Герман Сокольников быйыл бастакытын биһиэхэ видеоконтент чааһыгар үлэлэһиэҕэ. Быйыл булан эмиэ ураты бэйэтэ көстүүлээх буолуоҕа араас уот күөс туох видео араастара баар буолуохтар. Онон кэлбит киһи кэмсиниэ суоҕа. Николай Гаврильевич бүгүн кэлэн сырдаппыккар, сиһилии кэпсээбиккэр, көрөөччүлэргэ тириэрдибиккэр махтанабыт. Күнүн ситиһилээх буоларыгар баҕарабыт. Оннуттан үрдэл музыкальнай бириэмийэ олус үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Оннуттан бу биһиги биэс эр бэрдэ ыытааччыларбыт ыытыахтара уонна оттон кэлэҥҥит күндү көрөөччүлэр тохсунньу түөрт күнүгэр опера уонна балет театрыгар кэлэн көрөөрүн. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Сонуннары көрөҕүт, дорооболорун. Быстах дьайыыга сылдьар дьон төрөппүттэрэ Россия хайа баҕар муннугар баар санаторнай чэбдигирдэр сиргэ сынньаныахтарын сөп. Бу туһунан брифинг кэмигэр вице-премьер Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Оттон маннык быраап кинилэргэ үс сылга биирдэ көрүллэр буолуоҕа, эбэтэр санаторнай-курортнай эмтэнии 14 күннээх путевкатын төлүөхтэрэ. Суумма биир төрөппүккэ 60 тыһыынча солкуобайтан элбэҕэ суох буолуохтаах. Маны таһынан Ольга Балабкина байыаннай сулууспалаахтар биир саастарыгар диэри оҕолоругар симиэс үүтү ыларга көрүллэр социальнай өйөбүлгэ болҕомто уурарга эттэ. Оттон төрөппүттэр олорор сирдэринэн поликлиникаларга тиийэн билсиэхтэрин сөп. Необходимо обратить внимание на то, что денежная выплата в, значит, в размере авансирования стоимости, она осуществляется, перечисляется на основании комплексного заявления, подаваемого в НФЦ и сведений о реквизитах лицевого счета. То есть уже родители могут приезжать в санаторий с наличием соответствующих денежных средств у себя на счете и эту услугу получать. А при возмещении фактических расходов, тогда, когда происходят фактические расходы, конечно же, нужен подтверждающий документ. Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэр Эйгэ норуот айымньытын саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Санатан эттэххэ, аныгы баараҕай объект Культура федеральнай национальнай бырайыагынан тутулунна. Бу күн Бүлүү улууһун биир ытык түөлбэтигэр Тааһаҕарга бастакы култуура дьиэтэ тэриллибитэ 100 сылыгар сөп түбэһиннэрэн, саҥа, сырдык, аныгылыы тутуулаах култуура дьиэтэ тутуллан Олохтоохтор үөрүүлэрэ үксээтэ. Мантан ыла нэһилиэк бары тэрээһинэ норуот айымньытын саҥа дьиэтигэр ыытыллыа, култуура дьиэтигэр нэһилиэк библиотеката үлэлиэҕэ, ону тэҥэ саҥа арыллыбыт нэһилиэк историятын кэрэһэлиир дьоҕус түмэл ыалдьыттары көрсүөҕэ. Онтон култуура национальнай бырайыак иитинэн маннык баараҕай саҥа тутуу эһиил ырыа куттаах Тыымпы нэһилиэгэр киириэҕэ. Быйыл биһиги бу дьиэҕэ нэһилиэк музейын киллэрдибит. Ол музейын былааны биһиги нэһилиэкпит историятын барытын толору киллэрдибит. Конечно, хоһо арый даҕаны кыра оһоҕос, ол иһин былаанна билигин биһиги сөптөөх оҕус экспонаттары уурдубут. Уонна кэлиҥҥи кэмҥэ били саҥа технологиянан, олору интерактивнай телевизордарынан, туохтарынан, монитордарынан өссө элбэх историяны эбии уохпут диэммит этэбит. Ярослав Түмэлгэ Саха автономиятын 100 сылыгар анаммыт докумуоннарынан историяны кэрэһэлиир быыстапка арылынна. Манна архыыптан хаартыскалары, докумуоннары булан көрүөххэ сөп. Ураты болҕомто Саха судаарыстыбаннаһа олохтонуутугар политическай, социальнай, экономическай уонна культурнай нэһилиэстибэ сайдыытыгар сүҥкэн оруолу оонньообут политическай быһаарыныылары кытта ситимнээх докумуоннарга ууруллар. Ити сорҕотугар соторутааҕыта регистэлин көҥүлэ ууратыллыбыта, итиэннэ киэҥ көрүүгэ саҥа таҕыста. Историческай документальнай экспозицияҕа 12 теманан араарыллан 32 стендэ турда. Быыстапка биир ый устата үлэлиир. Автономия бастаан хаҕаланыаҕыттан буола да илигиттэн туох предпосылка баарыттан көрдөрөммүт, дальше бараммыт итинник курдук маннык утумун хитирэн биэрэммит хүрбэ биир сүүйэҕэ диэри тириэрдэбит. Онно буоллаҕына элбэх докумуоннар биһиэхэ көрдөрөллөрүнэн ыарахан сыллар ааспыттар эбит. Ол ыарахан сылларбыт хаамыы сүрүннүүр олуктарын манна бу докумуоннарынан көрдөрөбүт. Онно интэриэһинэй элбэх докумуон кэлбитэ. Биһиэхэ хаһан даҕаны урут көстүбэтэх докумуоннар бааллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Оту биһиги бу марын этин аһарбыппыт харыйаҕытын түһэрэҥҥит хаартыскалаан ыытын диэппит онуоха дьэ олус элбэх хаартыска киирдэ биһиги биир-биир көрдөрөн саҕалыахха. Бу курдук көрөөччүлэрбит хаартыскаларын үллэстэллэр харыйалара номнуо киэркэйэн олус үчүгэйдик миэстэтин булан турбут. Өссө көрдөрүөххэ Инне өссө бу күөх экраннарын иннин үчүгэй баҕайытык киэргэппиттэр эбит бу ыскааптарыгар көрдөрүөххэ хаартысканы көрүҥ эрэ бу. Манна өссө телебииһэргэ күөх экраҥҥа саҥа күн биэрии көстө турара буоллар өссө үчүгэй буолуо эбит. Манна чүмэчи уматтахха өссө олох олох астык буолуо этэ. Астык буолар. Өссө тахсыахха уонна өссө биири көрдөрүөххэ манна олус элбэх сөп күндү көрөөччүлэрбит онуттан бу Биһи көрдөрө сатыахпыт төһө үчүгэйдии. Киирэринэн. Дьэ бу курдук хотору бу маннык хаартыскаларбыт ото саҥа дьылаҕа хаартыскалар ото эмиэ бүтүөхтэрэ сылы быһа онтон эмиэ биир сыл буолан баран эмиэ дьэ киэркэйбит араас дьэркээн харыйабытын эмиэ көрдөрүөхпүт онон оттон төһө кыалларынан саҥа дьылаҕа хаартыскалары көрдөрөбүт. Оннук. Себотун Таатта улууһа төрүттэммитэ 110 сылынан уран тарбахтаах истэнньэҥнэр уустар быыстапкаҕа кытыннылар. Туох саҥа оҥоһуктар айыллан чучуллан тахсыбыттарын биир идэлээхпит Прасковья Татаринова билистэ көрөбүт. Тимир уустара таптайан оҥорбут быһахтара, кыптыыйдара, оҕуруонан оҥоһуллубут киэргэл, ат сиэдэрэ симэҕэ, саахымат кыбытык тигиилэр, сахалыы таҥас арааһа, кыл-сиэл оҥоһуктар, бэл кып-кыра оҕолорго аналлаах сахалыы ырбаахылар бааллар. Дьохсоҕоҥҥо Анна Үчүгээйэбэ салайар иистэнньэҥнэрин түмсүүтэ Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылынан тикпит панноларын аҕалбыттар. Бу үлэбитин буоланна биһи уопсай тикпиппит. Биэс иистэнньэҥ буоламмыт сөп. Мин салайан туманы уруһуйдаан иинэн биэрэн эскиһин оҥорон уонна туохтан уонна тугу ылбыппыт кинигэ хаҕа баар дии. Ким эрэ үлэтитэ ону өйдөөн хаалбатахпын сөп. Бу ровно бу маннык ойуу. Ону ыламмын булаана улаатыннары хааска куду улахан баннер оҥотторбуппут. Уонна ону устан ылан бу уруһуйдаан баран маннык улахан панно оҥордубут. Бу булаана в основном туох сукунаттан тигилиннэ, органза тутулунна, бу халлааныгар кылабачыйар курдук хайдар халлаан тугун биэрэр гына халгыннаах курдук. Онно бу искусственнай түү игин эпти кутуругар сиэлигэр Манна Өксөкүлээх буолана кинин нар айанныыр этэ айанньыт Өксөкүлээхтин ааттаатыбыт. Вот ол иһин буолана бу кини бу ат таһыгар турара олох символическай буолуо диэммит бу ат таһыгар турордубут биһи кинини. Оннотон Өксөкүлээх Өлөксөйбүт биһиттэн землякпыт буолар, улуу киһибит буолар, киэҥ туттар киһибит буолар. Ону хайаан да оҥордохпутуна табыллар диэммит ити оҥордубут быйыл. Хара ииһи кыайа туппут Изабелла Элякова былырыын ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын тигэн улахан биһирэбили ылбыта. Быйыл ол коллекциятын ситэрэн биэрбит. Кээнчэтиттэн саҕалаан кулукатыгар, бэргэһэтигэр тиийэ барытын тиктим. Уонна буоллаҕына бу Мария Васовалыын кинини көмөлөөн аттарыытыгар көмөлөһүннэрэммин бу саһыл кыраһынаттан саһыл баттаҕа истээх бу маннык сону тиктибит. Тиктим уонна буоллаҕына ол онно били комплегар тугу хайаатым быыһык тириититтэн үс тирииттэн оплеуха диэн бэргэһэни тиктим. Былырыын Камчаткаттан булбутум. Камчаткаттан былырда Чукоткаттан алтарбытым. Ол бу быыһык тириитинэн быйыл бу үс тирииттэн бэргэһэтин тиктим. Оплеуха диэн бу бэргэһэни. Бу муора кытыытыгар олорор хоту олохтоох кыра омуктар толкуйдаан таһаарбыт Скандинавия гин туохтара омуктара табаһыттар игиннэр бастаан итини кэтэллэр эбит Таатта улууһун норуотун маастардарын Мария Николаевна Басованы уонна Клара Илларионовна Читаеваны кинилэр туохтарынан көмөлөрүнэн бу адьас кылгас кэмҥэ бу Баайаҕа этнокомплекса арыллыытыгар Мандарга өссө икки сыл анараа өттүгэр эрэннэрбитин быһыытынан бу таҥастар барыахтаахтар этэ. Биллэн турар, онно атын таҥас илдьиэхпин баҕарбытым, ол гынан баран олох атын таҥастарбыт комплектабыт барыта көстөн, республикаҕа биллэн, быыстапка бөҕөнү кэрийэн туран хаалбыттара. Инньэ гынан буоллаҕына мин бу быйыл специально олох атын икки комплегы анаан сылгыһыт таҥаһа диэн ааттааммыт тиктибит. Бу курдук Таатта талба талааннаах иистэнньэҥнэрэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар, илиилэрин сылааһын иҥэрэн айбыт-туппут үлэлэрэ үгүһү сырдаталлар. Парасковья Татаринова, Степан Адастыров, Саҥа күн, Таатта. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-класстар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ. Саха сатаабата суох дьон-сэргэ сэргиир биэриитэ уонна тобу кинигэлэрин хайаан даҕаны атыылаһан бэйэҕит тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр салгыы кылгас тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салҕыыбыт. Ото биһиги сахабыт сиригэр ураты дьоҕурдаах дьон элбэх. Ол курдук эргэ чымадаан ампаарга, хоспоххо быыллыйан быраҕыллан сыппаттык туһугар кинини олус үчүгэйдик саҥардан, саҥалыы тыыннаан эмиэ оҥоруохха сөп эбит. Онно бу саҥардан бараммыт биһиги бу саҥа дьыллааҕы дьиэбитин-уоппутун киэргэтиэн сөп декор быһыытынан, ону тэҥэ күннээҕи туттар малбытын, салбытын, малбытыгар салбытыгар эмиэ кинини туһаныахпытын сөп. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги араас ньыманы туһанан эргэни иккис тыынныыр уонна чөлүгэр түһэрэр, киэргэтэр дьарыктаах дьоннортон биирдэстэринэн Лидия Тимофеева буолар. Лидия Тимофееваны кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Киһи бэйэтин баҕа санаатынан, илиитинэн тутан-хабан, Саҥа дьыллааҕы киэргэл лаглайбыт күөх харыйа оонньуурун оҥоһуннаҕына, ону ааһан чугас дьонугар, доҕотторугар бэлэх ууннаҕына, онтон ордук туох баар буолуоҕай? Биһиги бүгүн аптаах, алыптаах Home Decor устуудьуйаҕа ыалдьыттыыбыт. Лидия Тимофеева мебель реставрациятынан тоҕус сыллартан дьарыктанар. Билиитин, көрүүтүн, сатабылын баҕалаах дьоҥҥо тириэрдэр. Биир оннук маастар-кылааһынан камины киэргэтии, кырааскалааһын буолар. Манна икки көрүҥ техника туттуллар. Оны биһи булу киэргэтэммит бу онон манан молды килейдээтэ оҥордо. Онно бу маннык мастан накладки диэн буолар сөп. Аха. Оны бу иһэ буллаҕына кирпичэ буолуохтаах, таһа буллаҕына бу хырдык красканан краскалы олорор. Онтон били кэнники барытын бүтэрбитин кэнниттэн декордуохпут. Очоҕуна кини буллаҕына мас буолбакка, хайдах эрэ или мрамор, или таас курдук буолан тахсыахтаах. Эргэ туох да быраҕыллыбат, барыта туһаҕа тахсар, дьиэ киэргэлэ күннэтэ туттуллар мал буолан иһэр. Холобур, бу Сэбиэскэй Союз кэминээҕи дипломат саҥалыы тыыннаммытын көрүҥ. Кэмиттэн көрөн маастар-кылаастар уларыйан иһэллэр, билигин дьон Саҥа дьыллааҕы киэргэли, декору ордук оҥостор. Саҥа дьыл чугаһаабыт буолан, чемоданнар наһаа популярнай буоллулар. Просто хас күн аайы иһин биир иккилии биирдии киһи кэлэн бу туох эргэ ретро чемодантан бу елка харыйа оонньуурун уурарга араанай бу маннык туохтары оҥорон бараллар се. Бу холобура харыйабыт оонньуурдара бу ууруллаһаталлар. Мастер-класска арааһынай винтажнай туохтары оонньуурдары оҥоробут бу. Аны буллаҕына бу эксклюзивнай елка оонньуурдарын оҥоробут. Бу 3D диэн бу көрөҕүт барыта инньэ кэннэ наһаа үчүгэй. Бу буллаҕына бириэмэтэ өр буолар. Күнү быһа оҥороллоча кырата түөрт чаас. Потому что бу манна техниката наһаа элбэх приемнаах сеп. Бу үөһэттэ декупаж, онтон аны молт оҥоробут, килейдиибит, онтон аны прорисовкалыыбыт, бу килейдээн иннээн бу барыта аха бу эми состаривание диэн техника. Хэ бу коробканы эми бэйэбит оҥорон таһарбыппыт. Бараһынайдан киэргэтэн атахтаан дьиҥинэн бу мээнэ обычный мас коробка дьэ. Мастер-класска кэлэр киһи тугу да аҕалбат, чисто бартын биһиги хааччайабыт. Хэп, кинилэр бэйэлэрэ эрэ кэлэллэр. Уонна биһиэхэ буллаҕына эбэһээт ол биирдии иккилии киһи диэн буолбатах, ыла компаниянан кытта кэлэллэр. Дьон кэлэн, үөрэн, көтөн бардаҕына миэхэ ол саамай үчүгэй награда буолар. Бу Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ талааннаах, айар дьоҕурдаах маастарга саҥа ураты ньыманы баһылыы-көһүлүү улуустартан сайаапкалар номнуо киирэн сыталлар. Home Decor устуудьуйа ураты эйгэтигэр киирэннэр, саҥа сатабыллары билэн-көрөн, астынан бараллар. Нюргана Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Дьэ бу курдук олус үчүгэй оҥоһуктар, маны курдук олус үчүгэй сюжеттар биһиэхэ көстөллөр. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҥа сонун клибынан түмүктүөхпүт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ырыаһыт, ырыа ааптара, ырыа толорооччута Инна Донская Даяна үтүө сарданан уонна видеограф бу клиби устубут Ион Иванов үтүө сарданан. Дьэттэн саҥа клип тахсыбытынан эһигини эҕэрдэлиибит. Онутан ырыа туһунан бастаан ыйытыахха. Саҥа дьыллааҕы саҥа ырыа. Инна бу элбэх хит ырыа автора буолар. Уонна то бу ырыаһыт уонна ааптар быһыытынан бу саҥа ырыаҥ туһунан билиһиннэр баҕастын. Бу миэхэ оллаана саҥа дьыл туһунан миэхэ айбыт туох барымньыбар үһүс ырыам буолар дьигинэтэ. Онно атын дьоҥҥо хуруйа сылдьыбытым эрдэ. Бэйэбэр буллаҕына биир даҕаны суох эбит диэн бараммын хас да сылы быһа, үс сылы быһа көһөрбүтүм. Онтон көһөрөн-көһөрөн бараммын чэ хоруйуохха диэммин бу декабрь ыйга эмискэччи турунан туран хоруллан бу клип буолан күн сирин көрөөрү турар. Оттон бүгүн бу чааска. Үчүгэй. Сөп. Онтон бу ырыаҥ Саҥа дьыл диэн ааттаах дии. Бу ырыаҥ уһуллуута, бу клип уратыта тугуй? Бу манна клипка тугу киллэрдигитий? Бута бу клип идеята буоллаҕына кимиэхэ бу клип мейкербар Ион Ивановка этэ. Биһи буллаан эрдэ көрсүбүппүт. Көрсөн бараммыт вообще туох да диэбит бастаан суох этэ. Онтон буллаана кини үчүгэй баатык сүбэлээн, холобура биир дойдулаахтарбытын ити тэҥҥэ клипка уһулуу кыргыттар одноклассницаларым, ити урукку оҕолор записьтара була барыта Төҥүлү олохтоохторо. Ону бу Ион Иванов эмиэ мин бэйэм биир дойдулааҕым буолар. Оны биир оскуолаҕа тэҥҥэ үөрэнэммит оттулааппыппыт. Ээ, төҥүлүлэргит дьэ. Онтон Ион хайдах көрүүнэн эн бэйэн видеограф идэлээххин билэбит, элбэх клибы устубутун, дьонтон бу клипка хайдах үлэлэстин, хайдах көрүүнэн клибы тыннаан таһардын? Так, оттон бу клипка буоллаҕына Якобы иннэр ирбитэ спонтанно хайдара барыта буолан хаалбыта. Раза ирбитигэр онно уже тутта көрсүбүппүт. Онно көрсөн бараммыт уже мозговой штурм курдук хаяммыт. Маннык гынабыт, маннык буолар эбит диэн раза бартын. Онно уже тута токкудаам сүүппүт. Онно хассыҥы күнүгэр уже устан хагалаатахпыт. Бартын биир күн иһигэр. Бартын биир күн иһигэр. Хасырда саттан артан киэһэ алтаҕа. Олох барыта хатанан хаалла да түргэн баҕайытык? Аха, барыта хатанан хаалла. Оннуттан биир коллега бар, онно подруга бар махтаныам этэ эмиэ Анжеликаҕа. Ол кини буллаҕына миигин ыган өтөрүйэн, били мин подтолкни гыннахтарына биирдэрэ хамсыыр киһибин олин. Аха, махтаныам этэ. Иннаттан эн бу той хайа кыайыылааҕа буолаҕын уонна олус элбэх күөн күрэстэргэ эмиэ кыайыылаах аатын ситиспитиҥ. Онтон холобура бу урут бэйэҥ ырыаларгын бэйэҥ ыллаабакка атын дьоҥҥо биэртилиир этиҥ дьэ. Онтон тоҕо оннук этэй? Тоҕо бэйэҥ ырыаҕын бэйэҥ ыллаабат этиҥиний? Бэйэм ырыабын Хадэр бэйэм ырыам миэхэ бэйэбэр табыллыбат. Более нарын куоластаах кыргыттарга бассар курдук. Оннуттан киһи киһитинэн көрөммүн били куолаһар бассыах айалаах диэммин биэрэбин буллаа дии. Оны бу кэлин тон эмиэ бу кимнээх Розалиналаах Сахамиҥҥа эмиэ ырыа биэрбитим. Ону хата чүөбаадык оҥорбуттар. Боотурдаата үрэхтэн яха. Онтон Ион бу идэлээх видеограф буолаҕын. Дьэ хаһыс сылтан үлэлиигиний? Мин үлэлээбитим оскуола эрдэхтэн дьигинэ. Оскуола эрдэхтэн 2000 5 сылга им болу. Онно үлүһүбүппүт оскуола оҕолоро. Онтон дьэ хаҕалаан бу билиҥҥээҥҥэ ылла. Үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ана Роза Романовна теди, руководитель Роза Романовна. Дьигинэ бэйэбит ата. Дьигинэ бэйэҕит, но кини курируйдуур курдары ди. Элбэх клип уһуллаах. Элбэх. Онтон бу клип тахсыыта диэн ырыаһыкка даҕаны бу көрөөччүгэ даҕаны ураты иэйии уонна олох үрдүк дьол буллаҕа дии. Оннук буллаа дии. Оннуттан хаамый бастакы сольный клибым буолар. Олох клибым хоҕа да. Оннук хадара били ити хайыам бу хайыам дии дьиһдьибитим. Бастакы клибым буллааны бүтүмэ бу сайын этэ. Ону били дуэт буллаа дии дуэтный ыры. Онтон билин сольный этим бу бастакы клибым буолар. Төһө долгуйаҕыный? Долгуйабын. Ох түүнү быһа сүгүн туйбатым. Зато бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ бу хасырда эн клипкын Саха сирэ барыта көрүөҕэ уонна хайаан даҕаны бу биир дойдулаахтаргыт түҥүлү дьоно эргэтэ эһигини көрөн үөрүөхтэрэ уонна бэйэлэрин көрүөхтэрэ диэн ис сүрэхтэн оттон баҕарабыт уонна оттон хаҥа дьыл чугаһаата дии уонна то бар дьоҥутугар бу биир дойдулаахтаргытыгар инна бэйэҥ хүгүрүйээччилэргэр көрөөччүлэргэр Онно бу поддержка буолбут аймахтарбар Бу Ион Ивановка чопчулаан уонна ол подругабар олох ынырык күүскэ махтанабын. Кинилэр күүстэрэ, кинилэр туохтара кылааттара буолан бу барыта табыллан, түргэн баатык биир күн иһинэн оҥоһуллан, таҥыллан таҕыста. Оннук буоллаҕа дии. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна эҕэрдэтэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан оттон биир дойдулаахтарбын, аймахтарбын, бэйэм дьоммун, сэргэбин, подругаларбын эҕэрдэлиибин. Оннуттан билэр дьоммун, онно буттан хаха хэрин, бары олохтоохторун кэлэн иһэр саҥа дьылынан этиитик синигандылыыбын. Ион баһалыста. Мен бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан хаха хэрин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибин. Эһигини эмиэ кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит хомойуох иһин биһиги бириэмэбит түмүктэннэ. Саҥа күн биэрии бу 9 чааска диэри аһаҕас эфиргэ үлэлиир. Оттон Бу нэдиэлэ устата бүтэһик бу сылга үлэ нэдиэлэтэ, үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ диэтибит. Онон оттон бу нэдиэлэҕэ эһиги үгүһү кыайын, санааҕыт хатаннын, баҕа санааҕыт барыта туоллун. Оннуттан Хас биирдии саҥа үүнэр сылга саҥа олох саҕаланыахтаах, бардын ыраас илиистэн туох баар куһаҕан хом санааны киэр кыйдааҥ, саҥа сылгытын үчүгэй санаалаах эрэ көрсүҥ, уонна сылгын хайдах көрсөҕүн сылгын ону кытаарыҥ дииллэр дииллэр. Ахсынньы тут биир күнүгэр аһаҕас эпииргэ биһиги саҥа күн биэрии олус үчүгэй сэргэх биэриини бэлэмнии сылдьабыт, ону көрөөрүн, уоннаттан хас сылын аайы буолар Голубой огонек биэриини эмиэ быйыл көрөөччүлэригэр биһиги ханаалбыт бэлэхтиэҕэ. Көрөөрүҥ. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, санааҕыт туола турдун. Өрүү үөрэ-көтө сылдьыҥ, бигэ туруктаныҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бука барыгытын саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү эфирбитин биһиги хабыс саҥа клибынан сүрэхтиибит. Инна Донская Даяна ырыатынан. Кесүөхэ диэри. Бу кэрэ түгэҥҥэ, бу кэрэ кэҕэ, бу тыыннаах харыйа анныгар Сиэдэрэй кэргэлээх, минньигэс да сыттаах Саҥа дьыл бэлэҕэ эйигин кэтэһэр үөрүүлээх күннэри үксэтэн аан дойду. Үрдүнэн доргуччу Ньиргийэн Саҥа дьыл үктэннэ Эн дьиэҕэр Дьоллоох кэм.